Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu. yietc zungv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Ih ndorm yie mbuo duqv taux naaiv meih laanh yie mbuo zueiz jienv naaiv, Zaangc Diex. Yie mbuo longc yie mbuo nyei hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic. Ih ndorm yaac mv zeiz caqv-boqc, mv baac za'gengh ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih, Ziouv Tin-Hungh zungv mbenc ziangx yie mbuo nyei hnyouv, bun mbuo oix daaih zueiz jienv naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, gengh laengz zingh haic. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo jangx taux yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie mbuo nyei maengc yie mbuo ziangh daaih, Ziouv Tin-Hungh aac, mv hnangv dongh Zaangc Diex Tin-Hungh njaaux yie mbuo ziangh nor, Ziouv Tin-Hungh aac. Mv baac tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv oc, bun yie mbuo haih ziangh yie mbuo nyei maengc, haih doix-dangc nyei maengc oc, weic ziangh weic Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh haic oc. Ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh gunv yie mbuo laanh laanh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih muangx duqv haiz Ziouv Tin-Hungh njaaux yie mbuo nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu zoux yie torngv-baaix, Ziouv yaac zoux yie nyei domh qaqv. Yie maiv guonv hnyouv hnamv zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie benx zuqc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie yietc liuz, ninh yienx yie yangh horpc nyei jauv. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv zaah haaix nyungc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv se Ziouv ceix bun. Yie dorh fongc horc ziangh maengc zingh nyeic, zingh nyeic ziangh hoc zinh zoih. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh yiem wuov Da'yietv Bide Sou 1 zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Janx nyei waac heuc holy living, ziangh cing-nzengc nyei maengc. Ndaangc mbuo oix doqc taux norm hoc-dauh oc, yie oix daux gaux. Weic zuqc daux gaux yie oix zuotc jienv Ndaawitv Hungh Diex nyei waac daux gaux yiem wuov Singx Nzung Sou 139 zaang. Ndaawitv Hungh Diex ninh tov Tin-Hungh zaah ninh. Mbuo laanh laanh mienh mbuo daux gaux ndaangc mbuo doqc taux norm hoc-dauh mbuo tov Tin-Hungh zaah mbuo nyei maengc, zaah mangc gaax hiuv duqv haaix nyungc yiem yie nyei hnyouv. Dongh wuov mbuo haiz taux gorngv cing-nzengc. Cing-nzengc naaic se mv zeiz dunh yunh, mv baac cing-nzengc naaic hnangv yie gorngv joux waac nor, Jiex daaih norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc, jiex daaih norm week, yie duqv zoux i nyungc gong oc. Da'yietv nyungc, nzaatv setv oc, painting, nzaatv setv yie wuov biauv, yie wuov gaengh. Cing-nzengc fai nyiemc zuiz nyei jauv naaic mv zeiz hnangv naaic nzaatv setv nor. Nyei fu'jueiv jiex gaengh oc, mbuo buatc ninh mbuo muoqv gaengh la'hopv gorx liuz, yie mv hiuv duqv nor zoux mv oix tiuv siang-gaengh. Yie zorqv siang-setv daaih nzaatv jienv oc, liuz mienh buatc norm gaengh nor buatc nzengc nyei. Mv baac yiem gu'nyuoz gaengh nqa'haav nqaang deix setv naaic la'hopv nyei oc, mv baac yie dangv jienv hnangv nor. Maaih deix mienh nyei maengc naaic hnangv nor, ninh mbuo zorqv bingx jienv hnangv, ninh mbuo gem jienv, mienh mv hiuv duqv nor sueih binc aqv. Mv baac liuz da'nyeic nyungc yie gong yie zoux, da'yietv yie nzaatv setv liuz da'nyeic nyungc oc, yie nzaaux ndau. Fioux dongh mbuo caaiv nyei ndau naaiv, mv deix ndie dongh mbuo caaiv naaic, carpet cleaning naaiv, mbuo mangc taux naaiv, yie zoux naaic, maaih yietc norm mbuo hiuv duqv mbuo sorqv ndau nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih yietc norm ndongh naaic benx dongh wuom-nzengc. Liuz mbuo zorqv wuov nzaaux nyei ndie daaih dapv jienv naaic caux jienv wuom-jorm zorpc jienv. Liuz maaih yietc norm ndongh naaic mbuo dapv la'fapv nyei wuom oc, liuz nor mbuo sorqv, mbuo sorqv jienv mingh nor wuom-nzengc naaic ninh cuotv mingh nzaaux jienv ga'ndiev, mbuo caaiv nyei dorngx oc, ga'ndiev carpet naaic. Mv baac liuz wuom la'hopv naaic mbuo sorqv faaux daaih bieqc dongh la'hopv nyei dorngx huatv jieqv nyei. Mbuo zorqv wuom-baeqc dapv jienv ndongh, mv baac zorqv mbuo nzaaux nyei ziangh hoc mbuo zorqv naaic dorh mingh nzaaux liuz sorqv wuom-jieqv cuotv daaih, liuz mbuo buatc mbuo nyei ga'ndiev ndau caaiv nyei carpet naaic nzengc nzengc. Hnangv nor cing-nzengc naaic hnangv nor yietc nyungc bun mbuo mangc taux, mbuo nzaaux hnangv nor, mbuo zuqc zorqv Tin-Hungh nyei waac. Mv daan gorngv zanc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc tov Tin-Hungh zaah mbuo nyei maengc oc. Ndaangc mbuo hoqc taux norm hoc dauh naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh. Mbuo mouz laanh mienh mbuo ganh qiemx zuqc Tin-Hungh zaah taux mbuo nyei maengc, gorngv taux cing-nzengc nyei jauv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, O Ziouv aac, tov meih zaah yie mbuo nyei hnyouv. Meih hiuv duqv yie mbuo nyei hnyouv. Longc meih nyei waac zaah taux yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo mbungh fim mbungh daux zaah taux norm-norm dorngx. Zaangc Diex, mv gunv gorngv nzunc baav yie mbuo nyei maengc yie mbuo zorqv hnangv setv nor nzaatv jienv yie mbuo nyei gaengh, ga'nyiec nyei mienh mv hiuv duqv. Mv baac yie mbuo ganh, yie mbuo mv haih nduov duqv yie mbuo ganh. Yie mbuo yaac mv haih nduov duqv Tin-Hungh, Zaangc Diex, dongh yie mbuo bingx jienv nyei zuiz, bingx jienv zoux nyei sic. Mv baac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv jienv mengh nyei, se gorngv yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz, guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, Ziouv meih oix fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Laengz zingh oc Ziouv aah, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei yiem yie maengc Ziouv nzaaux taux yie. Mv daan gorngv fioux fai nzaaux naaiv carpet, nzaaux naaiv ndie, Ziouv zungv njaaux taux yie nyei maengc. Gorngv oix zuqc hnangv nor, hnyangx-hnyangx oix zuqc nzaaux jienv. Se gorngv mv nzaaux nor, gengh ndongc haaix la'hopv yiem yie nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo zanc-zanc zuqc tov Ziouv nzaaux yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih hiuv Ziouv nyei waac, haih hoqc Ziouv nyei waac. Mv baac naaic mv gaux, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh nuqv taux yie mbuo nyei maengc, tong taux meih nyei waac, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo mangc taux nor, yiem naaiv Bide Sou nor, mv buonv sou naaiv mbuo mangc taux da'yietv Bide mv buonv sou mbuo oix doqc taux naaiv, fiev bun taux zuqc mienh zoux doqc nyei jiu-baang mienh. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz weic mienh zoux doqc ninh mbuo bun nzaanx mingh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc mienh hoic ninh mbuo. Liuz Bide gong-zoh naaic ninh fiev mingh orn ninh mbuo hnyouv, gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc souv wuonv sienx Tin-Hungh naaic. Souv wuonv oc, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo duqv zipv Ziouv nyei en, mbuo duqv njoux, mbuo duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo duqv zipv hlo haic nyei en. Se gorngv mbuo zipv Tin-Hungh nyei en fai sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mv gunv ga'nyiec nyei mienh hnangv nor zoux, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Weic zuqc Bide gorngv mbuox mbuo, heuc meih mbuo daaih wuov dauh naaic se cing-nzengc. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Weic naaiv ih hnoi mbuo doqc yiem da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 13 yiemc mingh taux 16 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv gunv jienv ganh, yaac oix longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Meih mbuo zoux muangx Tin-Hungh nyei waac nyei naamh nyouz, maiv dungx ei jienv meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux, hnangv zinh ndaangc meih mbuo maiv gaengh hiuv nyei ziangh hoc zoux nor. Heuc meih mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc. Yiem meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc sic meih mbuo yaac zuqc hnangv ninh nor cing-nzengc, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo oix zuqc cing-nzengc, weic zuqc yie se cing-nzengc. Ninh gorngv weic naaiv. Weic naaiv naaic weic haaix nyungc? Weic zuqc meih mbuo maaih lamh kaux dorngx, weic zuqc mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo ganh hnamv Tin-Hungh, mv baac jiex ndorm weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc, mbuo zuqc cing-nzengc. Liuc leiz ziangx hnyouv naaic hnangv ninh mbuo zinh ndaangc nor, ninh mbuo zuqv hlo naaic hlo nyei. Zinh ndaangc mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei gong naaic, ninh mbuo houx naaic hnangv jangx junh nor hlo nyei oc. Ninh mbuo liuc leiz ziangx nor, se gorngv ninh mbuo oix mborqv jaax fai oix zoux baeng fai oix tiux fai nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo houx ndoh jienv zietc nyei oc. Ging jienv hnyouv mbungh jienv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zanc-zanc ging jienv hnyouv mbungh jienv hnangv nor, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc. Mv daan hnangv, weic zuqc mbuo benx muangx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Se gorngv Tin-Hungh cing-nzengc nor, mbuo zuqc cing-nzengc. Mbuo haih ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic weic zuqc mbuo zieqv duqv dongh tengx mbuo fai njoux mbuo fai zuoqc mbuo dauh Tin-Hungh naaic benx cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo mv haih zoux cing-nzengc se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Mv dauh Tin-Hungh nor, mbuo zuqc buatc ninh gorngv, dongh ninh, Ging-Sou ninh gorngv ninh se cing-nzengc, mbuo zuqc cing-nzengc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc nor, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih hnyouv oix zoux cing-nzengc. Maaih deix mienh mbuo gorngv cing-nzengc naaic haaix nyungc, aav dangh yie gorngv mbuox mbuo cing-nzengc naaic haaix nyungc. Cing-nzengc naaiv jienv nyei, mbuo buatc i dauh mienh yiem naaiv Ging-Sou njaaux taux mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh, mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih dauh heuc I^saa^yaa oc, ninh zoux douc waac nyei mienh. Yiem I^saa^yaa Sou 6 zaang oc, ninh buatc ninh ganh se zuiz-mienh, ninh gengh mv puix duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei njang-laangc buatc taux ninh nyei maengc, ninh gorngv, O, yie gengh zuiz-mienh, mv puix duqv meih. Ninh zieqv duqv ninh ganh benx zuiz-mienh. Maaih dauh heuc Yo^han oc, benx gong-zoh nyei mienh. Mbuo buatc nyei oc, ninh yiem wuov koiv-nzou fiev Laauc Yaangh Sou dauh Yo^han. Tin-Hungh oc, ninh daic liuz paan nangh daaih buangh zuqc ninh oc, ninh gorngv, O, haiz Tin-Hungh nyei waac, haiz Tin-Hungh nyei qiex. Ninh king njiec ndau, ninh zieqv duqv Yesu Giduc, ninh gorngv, Yie se funx hnangv daic mi'aqv nor. Weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc haic, mbuo buatc mbuo ganh gengh mv puix duqv Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor mangc taux. Hnangv jiex yiem maengc yie gorngv taux nor, mbuo mienh nyei jiu-baang ih zanc mbuo naaic benx mbuo yiem jauv-caax, mbuo yiem crossroad. Mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor, mbuo haih doix-dekc taux zuiz nyei jauv, haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac njaaux taux jiu-baang mienh, fai mbuo bun zuiz morh linc mbuo nyei jiu-baang. Hnangv Cong-Mengh Sou 29 zaang 25 yiemc nor, mienh gamh nziex mienh se hnangv koux hopv nor, mv baac haaix dauh kaux Ziouv, wuov dauh duqv bungx nqoi. Sorng mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, haaix nyungc sung nyei mbuo nyei maengc, mbuo mv zuqc simv naaiv simv wuov. Mv baac se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nor, mbuo aqc duqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv hnangv Janx nyei waac gorngv taux, jiex daaih yie njaaux taux mbuo, hnangv maaih zangx yiem jienv gu'nyuoz mv baac haaix dauh mv buatc, hnangv zuiz nor. Mbuo haaix dauh mv buatc, zoux daaih mbuo mv buatc nor daaih longx mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv maaih cancer yiem jienv maengc mv baac mbuo mv hiuv duqv taux nor daaih longx nyei, longx nyei fai? Maaih deix mienh mbuo mv oix hiuv duqv taux haaix mun, haaix mun, haaix mun, mv baac mv hiuv, mv hiuv daaih gauh longx. Zoux daaih hiuv duqv zuqc daic. Mv baac se gorngv hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo gaatv guangc mingh nor hnangv haaix nor. Mv baac jienv nyei gorngv taux gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv weic zuqc Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Jangx duqv ih hnoi zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx, zinh ndaangc mbuo dorngc jauv nyei mienh, zinh ndaangc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev oc, Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ken mbuo nzuonx daaih, sienx kaux ninh, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih hiuv duqv njang, haih hiuv duqv gorngv haaix zuqc haaix nor ziangh mbuo nyei maengc, haih maaih mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo hnangv haih winh nyungc en zingh, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en naaic mbuo hnangv nor zoux. Mbuo oix zuangv jienv dongh mbuo sienx dauh Tin-Hungh aqv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv. Naaic jienv nyei oc, weic zuqc ninh heuc mbuo daaih sienx ninh. Wuov nzunc hnoi nor, ninh hnangv Ging-Sou gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh nor, weic zuqc Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih yiem naaiv, weic zuqc zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh zoux bou yiem I^yipv Deic-Bung, Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, zuqc ei Tin-Hungh nyei waac zoux cing-nzengc. Mv baac maaih deix ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc daic yiem deic-bung-huaang. Fih hnangv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh gorngv, Yie oix dorh mbuo caux yie yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yiem norm caamx naaiv hnangv benx deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc muangx jienv ninh nyei waac. Weic zuqc maaih i dauh mienh muangx ninh nyei waac hnangv, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh ninh mbuo duqv bieqc oc. Yo^su^waa caux Kalepv i dauh muangx ninh nyei waac hnangv. Wuov deix 20 hnyangx gu'nguaaic maengx gox nyei wuov deix ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac daic nzengc. Weic naaiv mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac bun taux I^saa^laa^en Mienh, Bide gorngv taux bun taux mbuo fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei en longx haic bun mbuo. Mbuo yiem zuiz, yiem hmuangx, yiem mienv cuotv daaih, mbuo hnangv nor zuqc zoux. Yiem jienv zuiz, yiem jienv mienv, yiem jienv hmuangx buoz-ndiev naaic, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh ken mbuo nzuonx daaih. Weic naaiv oc, heuc mbuo zoux dauh Tin-Hungh naaic cing-nzengc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo haiz yie gorngv joux waac camv nyei oc, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh. Sienx naaic oc, maaih deix mienh gorngv yie sienx Tin-Hungh nyei lorqc, mv baac yie gorngv oc, zien-zien sienx Tin-Hungh weic zuqc Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv taux. Mbuo oix zuqc zoux sic. Ging-Sou ninh gorngv heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc njang haic nyei njang. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor, yiem hmuangx nyei dorngx, Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih yiem njang nyei dorngx. Se gorngv mbuo hnangv nor naaic, mbuo zuqc zoux sic puix njang nyei mienh. Puix njang nyei mienh naaic zoux cing-nzengc nyei jauv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh waac njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor zoux. Ih hnoi mbuo hoqc taux buo diuc jauv. Da'yietv diuc oc, ziangh cing-nzengc maengc nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Mbuo gorngv taux mv joux waac cing-nzengc naaic maaih haaix nyungc eix leiz oc? Ziangh cing-nzengc maengc nyei eix leiz da'nyeic nyungc oc, ziangh cing-nzengc maengc nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc ziangh cing-nzengc nyei maengc? Da'faam oc, ziangh cing-nzengc maengc nyei fuqv. Mbuo duqv fuqv oc, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mouz laanh mienh qiemx zuqc naaic, da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, ziangh cing-nzengc maengc nyei eix leiz fai gorngv the meaning of holy living. Ziangh cing-nzengc maengc nyei eix leiz naaic haaix nyungc? Janx-Meiv Guoqv deic-bung oc, ninh mbuo waac ninh mbuo gorngv heuc holy. Holy mbuo haiz taux gorngv cing-nzengc, mbuo mienh nyei waac gorngv wuov, Hipv^lu waac naaic zinh ndaangc gorngv taux yiem Hipv^lu waac naaic kadosh. Kadosh fai Janx-Gikc nyei waac naaic hagios orqc. Janx nyei waac hnangv nor. Mienh nyei waac naaic mbuo gorngv taux cing-nzengc hnangv. Liuz nor cing-nzengc joux waac naaic mbuo waac mbuo haiz gorngv gengh jangv nyei orqc, hlo nyei. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv cing-nzengc joux waac ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc nor hnangv ninh nor. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc orqc. Wuov zuqc hnoi cing-nzengc naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Cing-nzengc joux waac naaic maaih haaix nyungc eix leiz orqc? Maaih deix mienh laaic duqv cing-nzengc naaic dunh yunh. Mv baac Ging-Sou waac ninh gorngv cing-nzengc naaic maaih eix leiz gorngv simv nqoi wuov joux waac, simv nqoi, leih nqoi fai cuotv yiem zuiz. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, hnangv yie nzaaux carpet nor, nzaaux ga'ndiev ndau, mbuo hiuv duqv nyei wuov. Ndie naaic maaih deix mienh nyei biauv naaic ziex hnyangx mv nzaaux nzunc nor. Wuov zuqc hnoi nor meih nzaaux nor meih buatc lorqc, meih zuqc sortv deix nie yiem ga'ndiev, sortv deix ga'naaiv cuotv daaih, mbuo mangc wuov norm ndongh nor huotv jieqv nyei buangv nzengc. Mbuo zuqc hnangv nor zorqv cuotv, zuqc zorqv cuotv orqc. Se gorngv mbuo zoux cing-nzengc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zorqv ziex nyungc nie, ziex nyungc zuiz daaih dapv jienv mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc waaic nyei sic, orqv nyei sic, dongh baamh gen nyei jauv mbuo hanc zoux, mbuo daaih dapv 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 jienv mbuo nyei maengc camv gorx. Mv daan gorngv deix zuiz hoic taux mbuo ganh nyei maengc, hoic taux mbuo nyei hmuangv doic, hoic taux ziex nyungc sic. Weic zuqc deix zuiz hnangv nor, zuiz naaic daaih hoic maengc nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh ninh longx haic orqc, ninh hnamv mbuo, liuz ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih zuoqc mbuo, maaiz mbuo yiem zuiz, zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, weic mv oix bun mbuo zoux zuiz. Weic naaiv orqc, se gorngv mbuo oix zoux cing-nzengc naaic, mbuo zuqc simv nqoi, oix zuqc leih nqoi, mbuo zuqc cuotv zuiz. Mbuo hnangv nor cuotv zuiz orqc, hnangv mbuo zorqv ga'naaiv cuotv orqc, mbuo zuqc zorqv longx nyei sic dapv bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor hiuv duqv longx nyei sic orqc, longx nyei sic yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac, haaix nyungc longx nyei sic mbuo daaih dapv yiem mbuo nyei maengc, liuz mbuo zorqv mv benx nyei sic cuotv taux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo guangc nqoi dongh mv benx nyei sic dongh mbuo zoux jiex daaih nyei jauv, mbuo guangc nqoi naaic, liuz mbuo jiez gorn ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, cing-nzengc nyei maengc se hnangv nor. M'daaih hnangv mbuo nzaaux carpet naaic, hnangv yie gorngv nor, sorqv la'hopv nyei sic cuotv, liouh jienv nzengc nyei, zorqv nzengc nyei daaih an nzaaux nzengc. Liuz mbuo hnangv nor zoux, se gorngv mbuo nzaaux hnyangx liuz nor, zinh ndaangc yie hnyangx nzaaux nzunc. Liuz ba'hnyangx orqc, zoux mv hingh nor mv nzaaux, zinh ndaangc nzaaux nor mv haiz la'hopv orqc, nzaaux jienv mingh nor mv haiz la'hopv. Mv baac ba'hnyangx yie nqaeqv hnyangx liuz mv nzaaux orqc, liuz nor mbuo nzaaux cuotv hanc, mbuo nyei sin nyei ndopv ndutv, ga'nyiec borngz nyei nziaaux buonc daaih ga'naaiv bieqc orqc. Liuz wuov nzunc nzaaux i hnyangx liuz gengh gauh la'hopv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, dongh mbuo nzaaux ndau nyei mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo buatc taux naaic orqc, eix leiz naaic hnangv nor, mbuo zorqv nyungc cuotv, aengx zorqv nyungc dapv bieqc. Mbuo zorqv Tin-Hungh nyei waac dapv bieqc, hnangv nor zorqv nyungc dapv bieqc. Mbuo zuqc leih nqoi, simv nqoi, guangc nqoi zuiz liuz, mbuo zuqc mingh fatv Tin-Hungh. Oix zuqc mingh fatv Tin-Hungh orqc, bieqc caux Tin-Hungh yiem. Cing-nzengc naaic maaih eix leiz gorngv doix-dekc taux zuiz hnangv mbuo mangc i bung buoz nor, mbuo mienh waac gorngv buoz-guai buoz-kuang fai orqc. Cing-nzengc naaic hnangv nor, cing-nzengc, zorqv cing-nzengc nor mbuo simv nqoi, leih nqoi, cuotv zuiz mi'aqv orqc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo zuiz naaic ninh doix-dekc taux cing-nzengc jauv. Hnangv nor nor mbuo zuqc daaih nitv fatv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Cing-nzengc naaic doix-dekc taux zuiz nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo, zuiz naaic haaix nyungc dongh doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac mbuo heuc zuiz orqc. Deix baav mbuo gorngv zuiz naaic haaix nyungc orqc? Zuiz naaic haaix nyungc Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo zoux deix naaic benx zuiz. Doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Wuov zuqc hnoi mbuo hiuv duqv haaix nyungc zoux zuiz fai mv zuiz naaic, mbuo zuqc mangc taux Tin-Hungh nyei waac. Ndaangc mbuo hoqc taux naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv zuiz nyei jauv orqc. Ging-Sou naaic jienv nyei ndaangc mbuo hiuv duqv taux cing-nzengc, mbuo zuqc hiuv duqv zuiz nyei jauv. Jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo zuiz naaic maaih biei nzangh fai biei nyungc zuiz. Yie gorngv siepv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou naaic mengh nyei njaaux taux mbuo. Da'yietv nyungc zuiz naaic mbuo doix-dekc fai baac baac zoux nyei zuiz. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc zoux cing-nzengc, heuc mbuo simv nqoi orqv nyei jauv, mv baac mbuo baac baac zoux. Maaih ziex nyungc zuiz orqc. Ging-Sou gorngv taux daix mienh fai ni, mv luonx horngc fai ni, hienx auv hienx nqox fai ni, mv deix zungv zuiz naaiv orqc, naaic baac baac zoux nyei zuiz weic zuqc Tin-Hungh nyei waac mengh nyei heuc mbuo mv duqv zoux naaic. Mv baac maaih nyungc zuiz orqc, maaih nyungc zuiz naaic mbuo mv hiuv duqv dongh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei lingc. Camv nyei orqc, mbuo kov sienx Tin-Hungh daaih fai ni, mbuo deix baav mbuo mv doqc taux Tin-Hungh waac fai ni orqc, maaih ziex nyungc dorngc nyei mbuo mv hiuv duqv orqc, liuz mbuo zoux mbuo mv hiuv duqv. Mv baac maaih dauh mienh taux ga'hlen daaih gorngv, Ov, youz aac, gorx aac, dorc aac, muoc aac, mbuo maaih gorngv meih zoux naaic dorngc. Ov, naaic gengh dorngc Ging-Sou nyei fai? Yie zungv hiuv mv haiz jiex niaa. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ov, laengz zingh haic meih. Gengh maaih hnyouv hnangv nor zipv mienh njaaux mbuo liuz mbuo yienc. Nyungc naaic dongh mbuo mv hiuv duqv dongh mbuo zoux dorngc nyei zuiz dorngc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Da'faam nyungc orqc, hiuv duqv oix zuqc zoux nyei mv baac mv zoux ei nyei zuiz. Naaiv nor mbuo buatc taux Ging-Sou naaic ninh gorngv jienv mengh nyei. Yiem wuov da'yietv Bide Sou ninh gorngv weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc muangx jien-fouv, oix zuqc muangx hungh jaa jien-fouv. Se gorngv ninh mbuo nyei lingc naaic mv doix-dekc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ei jienv ninh mbuo nyei lingc zoux. Nor wuov zuqc hnoi nor mbuo hiuv duqv zuqc zoux nyei mv baac mbuo mv zoux naaic hnangv nor. Janx ninh mbuo gorngv jienv yiem wuov niouv yiem ndau freeway naaic, yiem ndau jauv naaic niouv 70 hnangv orqc. Mv baac mbuo mv muangx ninh mbuo waac, mbuo niouv 78 85 fai oc, fai 75 fai hnangv nor jiex ndaangc deix mingh. Nyungc zuiz naaic se gorngv mbuo mv muangx ninh mbuo waac liuz, ninh mbuo zorqv zuqc mbuo, ninh mbuo daaih baatc mbuo. Mv baac da'feix nyungc zuiz naaic, ninh gorngv baac baac maiv zoux dongh oix zuqc zoux nyei. Naaiv jiex jienv bun mbuo, mv nyungc naaiv Janx nyei waac naaic maaih i joux waac, omission caux commission oc. Ninh gorngv mbuo baac baac maiv zoux dongh oix zuqc zoux nyei naaic, nyungc zeiv naaic maaih ziex nyungc. Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mengh nyei mienh njaaux ziex nzunc naaiv oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo daaih haaix zanc gorngv, O, tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, daaih dongh wuov nyungc zuiz zoux ziex nzunc ziex nzunc nyei, mv baac mbuo baac baac zoux jienv mingh. Mbuo hiuv duqv mbuo oix zuqc zoux nyei, mv baac mbuo mv zoux. Naaiv benx zuiz oc. Biei nyungc zuiz bun mbuo mangc taux Ging-Sou naaiv mv gunv haaix nyungc zuiz baac mienh zoux baac mbuo mangc deix biei kang naaic, ninh mbuo bieqc kang mi'aqv, daaih bieqc zuqc nyungc. Nqa'haav bieqc zuqc nyungc oc. Wuov zuqc hnoi gorngv taux cing-nzengc nyei eix leiz oc. Tin-Hungh ninh se cing-nzengc. Naaiv benx ninh nyei fiem-fingx oc, ninh nyei nature. Tin-Hungh nyei nature fiem-fingx naaic cing-nzengc. Sorng Tin-Hungh cing-nzengc naaic, mbuo sienx ninh nyei mienh naaic oix zuqc zoux cing-nzengc. Hnangv jiex gorngv nor, cing-nzengc se simv nqoi, leih nqoi fai zorqv cuotv zuiz yiem mbuo nyei maengc, liuz daaih nitv fatv Tin-Hungh, zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih yiem jienv mbuo nyei maengc. Cing-nzengc naaic hnangv nor oc. Wuov nzunc hnoi naaic, yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo mangc gaax, maaih deix mienh gorngv, Hnangv naaic yie sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei en naaic longx nqoi bun yie, yie daaih baac baac zoux jienv zuiz mingh fai? Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx ninh gorngv taux mbuox mbuo oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaic ninh yiem Lomaa Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Lomaa Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc ninh gorngv, Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc, dongh mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx norm ziangh hoc naaic, mbuo zipv Yesu Giduc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorngv nyei eix leiz naaic, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo zipv ninh daaih, mbuo zipv ninh cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh zoux nyei gong, mbuo haih duqv cing-nzengc nyei maengc, mbuo daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv wuov nzunc hnoi weic naaiv, ninh gorngv weic naaiv zorqv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin, nduov meih mbuo, ei meih mbuo nyei hnyouv hanc zoux. Maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic nyei sic daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh aengx bun nangh daaih nyei mienh nor, yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun Tin-Hungh longc zoux horpc nyei jauv. Zuiz maiv haih duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev, meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei ga'ndiev. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo duqv caux Tin-Hungh, Yesu Giduc, dongh ninh daic weic mbuo nyei zuiz, mbuo duqv zipv liuz naaic. Mbuo mv zeiz yiem zuiz ga'ndiev, mbuo mv zeiz yiem leiz-latc nyei ga'ndiev, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Mv dungx aengx dorh mbuo ganh aengx zoux zuiz nyei nouh nzunc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, zoux cing-nzengc nyei eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux mbuo mv haih zoux jienv mingh. Yiem naaiv jienv nyei bun mbuo, Ging-Sou ninh njaaux taux mbuo, laanh laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic oix zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. I^saa^yaa Sou 35 zaang 8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem wuov oix maaih diuh domh jauv. Wuov diuh jauv mienh oix heuc cing-nzengc nyei jauv. Maaih uix nyei mienh maiv duqv yangh wuov diuh jauv, se kungx weic Tin-Hungh nyei mienh yangh hnangv. Liemh hngongx nyei mienh maiv haih yangh dorngc. Ninh gorngv mv diuh cing-nzengc jauv nor, mv diuh cing-nzengc jauv naaic Yesu Giduc ganh zoux bieiv dorh mbuo. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv, mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv. Mv diuh jauv naaiv hlo jangv yaac bun mbuo mangc taux cing-nzengc nyei jauv naaic. Tin-Hungh nyei waac mengh nyei mbuox mbuo weic zuqc Yesu dorh jienv mbuo. Hngongx nyei mienh zungv haih yangh dorngc, ninh gorngv, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac kungx cing-nzengc nyei mienh haih yangh hnangv. Maaih uix nyei mienh mv haih yangh mv diuh jauv. Mbuo mangc duqv cing nyei oc. Tin-Hungh ninh hiuv duqv nyei. Ninh gorngv taux mbuo, mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh, mv buonv sou nor, bun mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux nor, bun mbuo haih simv nqoi, bun mbuo haih leih nqoi, bun mbuo haih cuotv nqoi dongh waaic nyei jauv, zuiz nyei jauv. Zorqv mbuo doqc mv buonv sou liuz mbuo gengh ei jienv mbuo nyei maengc, ei jienv dorh ninh nyei waac daaih ei jienv mbuo nyei, dorh jienv mbuo nyei maengc daaih ei jienv mv buonv sou nyei waac zoux. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz yiem mbuo nyei maengc nor, mv buonv sou naaiv mbuo youx gorngv mbuo mv oix doqc. Mv daaih gorngv mv buonv sou hnangv, heuc mienh doqc, heuc mbuo doqc taux mv buonv sou mbuo zungv youx, weic zuqc mv buonv sou naaiv nuqv taux mbuo nyei maengc, tengx mbuo zorc hnangv dang nor, zorc taux mbuo nyei maengc. Mbuo mv oix naaic oc. Jienv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh jienv nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo mv haih ndortv mbuo nyei njoux en. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh se gorngv meih gengh sienx Tin-Hungh daaih oc, zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, meih mv ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, meih ndortv orn-lorqc. Njoux en nyei orn-lorqc yiem meih nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo horpc zuqc benx a'hneiv jiex nyei maengc, orn-lorqc jiex nyei maengc, njien-youh jiex nyei maengc, weic zuqc mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo haiz zanc-zanc maaih ziex nyungc ging-borqc, ziex nyungc hoic nyei jauv. weic zuqc mbuo mv zoux cing-nzengc. Mv hnangv mbuo nyei Zaangc Diex nor cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv maaih uix nyei mienh mv haih yangh diuh jauv. Se gorngv mbuo maaih uix, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zoux zuiz mbuo hnangv nor zoux, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc nyiemc mbuo zuiz. Ging-Sou ninh gorngv oc, haaix dauh longc nzuih nyiemc yaac goiv ninh mbuo nyei hnyouv. Maaih eix leiz gorngv zinh ndaangc ninh mbuo mingh mv diuh jauv, ninh mbuo mingh dorngc mi'aqv, ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih mingh wuov diuh jauv, naaic goiv hnyouv oc. Tin-Hungh oix fioux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Tin-Hungh naaic ninh ziepc zuoqv haic. Mbuo nyei maengc naaic mv gunv a'hnoi hnangv nor, mv baac ih hnoi mbuo haih yienc siang. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yangh mv diuh jauv nyei mienh naaic oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc heuc mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Naaiv jienv nyei oc, I^saa^yaa Sou 35 zaang da'betv yiemc naaiv, camv nyei zinh ndaangc yie doqc jiex ziex nzunc mv baac yie mv buatc taux yiemc Ging-Sou gorngv taux gorngv yangh cing-nzengc nyei jauv. Heuc mbuo dauh Tin-Hungh naaiv cing-nzengc. Ninh nyei jauv naaic gengh hlo nyei, mv baac mbuo maaih uix mbuo mv oix yangh. Yie jangx taux nyei maengc fih hnangv nyei oc. Maaih ziangh hoc dongh yie nitv jienv Tin-Hungh fatv nyei ziangh hoc naaic, yie a'hneiv gorngv doqc Tin-Hungh waac. Maaih ziangh hoc se gorngv yie mv nitv fatv Tin-Hungh nor, yie haiz mv oix doqc, haiz youx taux, mv oix buangh taux Tin-Hungh nyei mienh, oix simv nqoi oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc dauh mienh naaic taux mbuo nyei maengc nor, o, yie mv oix mienh hiuv duqv taux. Mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, sienx Tin-Hungh mienh. Oix zuqc bieqc hnyouv taux, gorngv taux cing-nzengc nyei maengc naaic, mbuo simv nqoi, leih nqoi, zorqv cuotv oc, mv yiem zuiz, daaih nitv fatv Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv maaih hnoi dunh yunh zuov taux mbuo nzuonx seix, fai duqv taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziangh hoc ndorpc nyei. Mv baac se gorngv mbuo ndorpc, mbuo zoux dorngc wuov deix naaic, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc, cing-nzengc nyei maengc naaic benx, Janx nyei waac heuc benx process. Benx process yiem mbuo nyei maengc oc. Yietc hnoi mbuo zuqc cing-nzengc deix, yietc hnoi mbuo nitv fatv deix Tin-Hungh, yietc hnoi mbuo simv nqoi deix zuiz, yietc hnoi mbuo doqc deix Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo zuqc hnangv jiex gorngv nor, mbuo zuqc simv nqoi, yietc hnoi mbuo zuqc simv nqoi, yietc hnoi mbuo zuqc leih nqoi, yietc hnoi mbuo zuqc zorqv cuotv waaic nyei jauv, liuz yietc hnoi mbuo zuqc zorqv bieqc longx nyei jauv, zorqv bieqc longx nyei jauv, benx process nyei, hnoi jiex hnoi, hlaax jiex hlaax, hnyangx jiex hnyangx. Mbuo zuqc hnangv nor zoux jienv mingh zuov taux mbuo buangh zuqc Tin-Hungh. Hnoi-hnoi mbuo leih nqoi simv nqoi zuiz oc. Hnangv yie gorngv nor, mv zeiz gorngv maaih deix mienh hnyangx jiex hnyangx ninh mbuo taa sic, ninh mbuo nzaatv setv ninh mbuo njongc hnangv. Gu'nyuoz njongc nqa'haav nqaang la'hopv gorngv mv baac ninh mbuo nzaatv jienv liuz mienh mv hiuv duqv ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo maengc hnangv nor duqv mi'aqv, gaux mi'aqv oc. Tin-Hungh mv oix mbuo hnangv nor zoux. Tin-Hungh oix mbuo hnangv fioux ndau, sorqv ga'ndiev ndau nor, nzaaux nzengc mingh, longc siang-wuom nzaaux nzengc ninh buatc nzengc nyei. Bun mbuo mv gamh nziev nyei caaiv, longx nyei hnangv nor bun mbuo. Mbuo zuqc zorqv longx nyei sic dapv bieqc Tin-Hungh nyei waac oc, zorqv waaic nyei sic orqv jauv zorqv cuotv mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc haih hnangv nor zoux, hnoi-hnoi hnangv nor zoux jienv mingh. Yiem mbuo nyei maengc naaic benx process, yietc hnoi zoux deix, yietc hnoi zoux deix. Jienv nyei oc, cing-nzengc nyei eix leiz naaic hnangv nor, jangx jienv oc, mv zeiz dunh yunh, mv baac simv nqoi, leih nqoi, cuotv yiem zuiz, daaih nitv fatv Tin-Hungh oc. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc oc, mbuo gorngv taux gorngv ziangh cing-nzengc maengc nyei mouz deic, fai gorngv weic haaix nyungc mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mv joux waac naaiv naaic taux mbuo naaic hungh heic nyei dau oc. Weic zuqc jangx mbuo doqc Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, sienx ninh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo zoux haaix nyungc zoux cing-nzengc oc? Weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc dongh mbuo sienx wuov dauh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo se Tin-Hungh nyei singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'faam zaang 16 yiemc taux da'cietv yiemc. Da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc mbuo se benx Tin-Hungh singx dinc. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc oc, Singx Lingh njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo hnyouv dauh naaiv gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh mienv. Weic naaiv yiem wuov muonz mbuo doqc taux Ging-Sou mbuo gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mienv haih bieqc nyei fai oc? Mv haih oc, weic zuqc yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh naaiv hingh jiex mienv mi'aqv. Wuov muonz yie mbuo doqc taux naaic, mienh naaic taux naaic, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh naaiv gauh henv jiex nyungc-nyungc. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuox mbuo mengh nyei, weic zuqc mbuo nyei sin zinh ndaangc mbuo bun zuiz gunv oc, bun ziex nyungc mbuo nyei maengc, bun ziex nyungc benx dinc, bun taux ziex nyungc zuiz nyei dinc ziex nyungc. Mv baac yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo nyiemc mbuo zuiz, longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx daaih oc, liuz mbuo nyei sin naaic benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Weic naaiv mbuo zuqc zoux cing-nzengc, weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc taux da'juov yiemc. Weic cing-nzengc nyei maengc oc, da'nyeic nyungc weic cing-nzengc nyei maengc naaic benx diqc daanz nyei mbungv yiem mbuo zunh nyei kuv fienx. Yie haih souv jienv naaiv zunh kuv fienx gorngv taux cing-nzengc nyei maengc, weic zuqc yie zieqv duqv gorngv oix zoux cing-nzengc nyei maengc naaic, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc leih nqoi zuiz, oix zuqc yiem zuiz cuotv daaih. Weic zuqc se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz, mbuo se haih mbuox mienh hnangv mbuo nyei diqc daanz mbungv nor. Mbuo maaih diqc daanz mbungv, maaih deix mienh maaih diqc daanz mun nyei baengc. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo diqc daanz mun oc. Diqc daanz mv diuh mbungv nor tengx mbuo zangv ziangh sin. Yangh jauv zoux haaix nyungc ndoqv bouh ga'naaiv baac mv diuh diqc daanz mbungv tengx mbuo. Mbuo nyei nqorngv-famv mbuox haaix nyungc baac ninh dorh jaan njiec mbuox mbuo nyei, mbuo mbuox dongz naaic yiem mbuo nyei diqc daanz mbungv zoux. Diqc daanz mbungv naaic ninh tengx sin haih wuonv, tengx sin, haih mbuo gorngv zaangv sin. Zoux cing-nzengc nyei maengc naaic, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, bun mbuo zunh nyei kuv fienx naaic haih henv haih maaih qaqv. Mbuo haih mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv oc, mbuox mbuo gorngv, meih mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Weic zuqc sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo duqv goiv hnyouv guangc liuz zuiz aqv. Ninh mbuo se daaih haih hnangv nor gorngv mbuox mienh. Yie haih daaih souv jienv naaiv gorngv mbuox mbuo oc, gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Weic zuqc sienx nyei mienh oc, mbuo zoux cing-nzengc daaih, wuov zuqc hnoi yie haih mingh mbuox mienh taux, liuz bun mienh maiv dorngx daanh taux. Gorngv meih hnangv nor gorngv mbuox yie cing-nzengc, hnangv nor mbuox wuov dauh mienh niaa. Naaiv jienv nyei bun mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic maaih buo diuc mouz deix. Baulo gorngv da'yietv nyungc, ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh taaih Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv mbuo mv zoux cing-nzengc daaih naaic, mbuo mv taaih jiu-baang, fai mbuo mv taaih zunh doz mienh, fai mbuo mv taaih mbuo hmuangv doic, m'deix naaic zungv zeiz nzengc oc. Mv baac jienv jiex nyei dongh mbuo mv zoux cing-nzengc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv taaih Tin-Hungh nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv yiem Tidatc Sou naaic mbuo buatc nyei jiex daaih oc, Tidatc Sou da'nyeic zaang. Mv norm jiu-baang oc, yiem Kalitv Koiv-Nzou jiu-baang naaic, mienh gorngv taux ninh mbuo jiu-baang naaic, ninh mbuo maaih mengh dauh mv benx nyei mienh. Norm jiu-baang naaic ninh mbuo gorngv norm laangz nyei mienh naaic gorqv-baeqc nyei mienh. Mbuo norm koiv-nzou mienh naaic gorqv-baeqc nyei mienh, zoux zuiz nyei mienh, zoux mv cing-nzengc nyei mienh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor maaih deix yiem wuov koiv-nzou mienh sienx Tin-Hungh daaih. Liuz Baulo fiev fienx mingh mbuox taux ninh mbuo gorngv oc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo naaic maaih mengh hoc mengh dauh hnangv nor. Gorngv gorqv-baeqc mienh, zoux mv cing-nzengc nyei mienh, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux mienh gox mienh, gox nyei hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, oix zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv, bun mienh lunx mienh zuotc. Zoux mienh lunx nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Mbuo zoux gox nyei m'sieqv dorn, mbuo zuqc simv nqoi, mv dungx gorngv waac-huv, mv dungx zoux waaic nyei orqv nyei sic bun mienh maaih dorngx daanh. Mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun lunx nyei m'sieqv dorn. Lunx nyei m'sieqv dorn mbuo zuqc taaih mbuo nyei hmuangv doic, mbuo zuqc fu-sux mbuo hmuangv doic, mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei nqox, weic bun mienh ga'nyiec mienh maiv dorngx daanh taux mbuo sienx nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor, yiem Tidatc Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, mbuo zoux auv-janx nyei mienh, mbuo zuqc zoux sic bun mienh maiv dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Zoux cing-nzengc nyei jauv hnangv nor. Mouz laanh mienh yiem mbuo jiu-baang naaic, mv gunv meih hnyangx-jeiv gox nzengc fai oc, maaih deix mienh gorngv, Ov, meih gox haic se nie lorqc, yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv se bieqc ninh mbuo zoux fai oc. Naaiv mv zeiz hnangv nor njaaux taux. Gox mienh gauh faav zuqc zoux cing-nzengc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, gox daaih sueih binc nor. Mbuo se gorngv mbuo gengh oix ninh mbuo mingh tin-dorngh, ninh mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Weic zuqc ninh mbuo maengc baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou ninh gorngv dongh nyungc mienh naaiv mv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Se gorngv mbuo cau fiem taux mbuo nyei domh mienh, mbuo nyei diex maac, mbuo zuqc tengx jienv goux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo zoux domh mienh mienh, se gorngv mbuo cau fiem taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo yaac fih hnangv nyei zuqc goux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv jienv jiex mbuo zoux domh mienh nyei mienh haih tengx ninh mbuo, haih bun ninh mbuo. Naaiv jienv haic bun mbuo weic zuqc dangh mbuo mangc taux Ging-Sou mengh nyei. Mbuo, ninh gorngv taux gorngv, mbuo naaic fungc haih zoux mv cing-nzengc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo fungc haih zoux mv cing-nzengc. Weic zuqc se gorngv mbuo zuangv ninh naaic. Weic naaiv mbuo buatc nyei, mv zeiz gorngv yietv sienx Tin-Hungh daaih ziouc liemh zeih ziouc buatc cing-nzengc. Mbuo buatc mv dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo buatc ninh nyei maengc naaic yietc caamx yienc jienv mingh, yietc caamx yienc jienv mingh. Ninh mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei waac, maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv yienc dongh dorngc nyei jauv, liuz maaih hnyouv zoux horpc weic zuqc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuqc Tin-Hungh benx ninh mbuo nyei Ziouv, Tin-Hungh nyei hnamv nyei waac bun taux ninh mbuo maengc naaic siem naaiv, ninh mbuo maaih hnyouv doqc, doqc daaih nuqv taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo jiez gorn yienc taux ninh mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic naaiv mbiuv taux gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo naaiv jienv nyei oc, mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo fungc bun mienh maaih qangx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Mbuo zunh cing-nzengc nyei mienh mangc gaax wuov dauh aqv. Yiem ziex norm dorngx, ninh mbuo ziex norm dorngx ninh mbuo mangc taux mbuo oc, ninh mbuo haiz taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo zoux nyei gengh zuqc cing-nzengc nyei, weic bun Tin-Hungh nyei waac haih maaih qaqv, weic benx mbuo nyei diqc daanx nyei mbungv, weic zuqc mbuo zoux nyei naaic hnangv nor. Camv nyei oc, baamh mienh mbuo zoux nyei sic naaic, zoux cing-nzengc nyei maengc naaic, ninh mbuo mienh mangc jienv nyei. Maaih deix mienh oc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mangc jienv, naaiv weic haaix nyungc mbuo zuqc zoux cing-nzengc hnangv nor? Mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic ninh mbuo lorz qangx daaih gorngv oc, ninh mbuo zungv oix sienx Tin-Hungh nor ninh mbuo lorz qangx gorngv, yie mv sienx Tin-Hungh weic zuqc dauh mienh hnangv nor. Ninh mbuo zungv oix lorz qangx hnangv nor gorngv haic mbuo, mbuo mv dungx bun nyungc qangx ninh mbuo. Mbuo zuqc zoux cing-nzengc daaih, mv gunv ninh mbuo oix daanh ninh mbuo doqc mv baac mv zeiz hnangv nor. Jiez gorn ninh mbuo daanh, jiez gorn ninh mbuo gorngv doqc mv baac ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo maaih hnyouv oix hiuv taux zoux haaix nyungc meih nyei maengc naaic ganh nyungc haic. Zinh ndaangc yie hiuv duqv meih nyei, ih zanc meih hiuv duqv Tin-Hungh daaih zoux haaix nyungc meih maengc hnangv nor. Ninh mbuo zuqc hnangv nor, buatc mbuo nyei maengc maaih kuv fienx jiez gorn yienc. Mbuo nyei maengc jiez gorn zunh kuv fienx gauh mbui deix mbuo nyei nzuih gorngv. Mbuo nyei nzuih gorngv duqv mbui nyei, mv baac mbuo nyei maengc gorngv gauh mbui jiex weic zuqc ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc. dongh mbuo zoux nyei sic. Zien oc, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mv bun qangx mienh haih gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz, bun mienh haih taaih Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mv bun mienh lorz qangx longc meih jaiv sin. Meih hnamv gaax oc, yie mv sienx Tin-Hungh weic dauh mienh oc. Meih oix hnangv nor nyei fai? Mbuo mv oix hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mv maaih dauh oix hnangv nor. Mienh daanh fai ceng oc, mienh daanh fai ceng naaic, yiem mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc. Daanh Tin-Hungh fai ceng Tin-Hungh naaic, yiem mbuo hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic dorh zeix mbuo daaih dauh, mbuo horpc zuqc yangh cing-nzengc nyei maengc. Mienh mangc gaax meih nyei maengc naaic doix-diuc, mv buonv sou nyei fai? Se gorngv doix-diuc nor, ninh mbuo ceng taux dauh mienh, yie mv sienx hnangv ninh nor sienx lorqc, mv baac yie buatc ninh gengh nyei maengc gengh yienc nzengc aqv. Mv baac meih gorngv meih sienx Tin-Hungh oc, meih zoux mv cing-nzengc, mienh daanh taux, mv daan daanh meih hnangv, daanh taux meih nyei Ziouv, dongh meih gorngv meih sienx dauh. Deix baav zien-zien ninh mv zeiz meih Ziouv oc. Meih gorngv ninh zoux meih Ziouv hnangv. Mv baac maaih hnoi deix baav nzauh jienv oc, ninh gorngv, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Soux jienv nyei oc, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic bun mienh taaih Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic bun dongh doix-dekc Tin-Hungh nyei mienh sekv. Baulo ninh gorngv mbuox taux Tidatc nyei mienh, ninh gorngv, naaiv benx da'nyeic nyungc gorngv taux gorngv, ninh gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc weic mbuo ziangh nyei oc, mbuo gorngv nyei, mbuo ziangh nyei naaic bun mienh doix-dekc wuov deix ziouc haih nyaiv weic lorz mv duqv dorngx daaih daanh. Tidatc Sou 2 zaang 8 yiemc. Mv sienx nyei mienh ninh mbuo yaac lorz qangx daanh. Sienx nyei mienh ninh mbuo yaac lorz qangx gorngv nyei. Mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc naaic bun ninh mbuo gorngv nyei mv zeiz. Mv gunv mbuo ndongc haaix zoux oc, maaih mienh daanh, maaih mienh gorngv nyei. Mv baac dongh ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zeiz wuov nyungc, weic zuqc mbuo ziangh nyei maengc naaic doix-diuc taux Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaic jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Tin-Hungh hnamv nyei naamh nyouz oc. Baamh gen nyei jauv dongh mbuo sienx daaih, mbuo zuqc simv nqoi, mbuo zuqc leih nqoi nzengc, mbuo zuqc daaih nitv fatv jienv Tin-Hungh. Bun mienh oc, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, buatc taux mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei maengc haih gorngv kuv fienx. Bun mbuo maengc haih gorngv kuv fienx oc. Maaih ziangh hoc mbuo longc nzuih, mv baac maaih ziangh hoc mbuo gorngv kuv fienx. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc oc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mienh mv sienx Tin-Hungh mienh, mienh buatc taux mbuo zoux nyei sic nor, ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo oix hnangv nor, baac ninh mbuo oix hiuv duqv taux nyei, mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor. Weic zuqc nyungc mbuo sienx Tin-Hungh zoux dongh naaic zoux, bun qangx mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei zingh ginx oc, gorngv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo sienx daaih zoux haaix nyungc zoux. Mv baac se gorngv mbuo sienx daaih oc, m'daaih hnangv loz nor, daaih mv yienc mbuo nyei maengc oc. Wuov zuqc i diuc jauv mbuo zaah taux, mbuo za'gengh zien-zien sienx nyei fai? Fai gorngv mbuo sienx naaiv, sienx zoux haaix nyungc mv buatc maaih biauv yienc mbuo nyei maengc. Naaic jienv nyei oc, mouz deic yiem mbuo nyei maengc naaic mv daan hnangv. Se gorngv mbuo ziangh cing-nzengc naaic, bun mienh taaih mbuo nyei Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei doz. Baulo ninh gorngv taux mbuox norm jiu-baang Ki^li^t Koiv-Nzou, mbuo maaih mengh hoc mv yaauc lorqc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv mbuo zoux cing-nzengc nor, mienh oix taaih mbuo. Naaic jienv nyei ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo ganh baamz jienv zuiz, ninh gorngv eix leiz naaic mbuox norm jiu-baang hnangv nor. Se gorngv mbuo ganh baamz jienv zuiz naaic, mbuo haaix nor mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx Tin-Hungh? Ninh gorngv taux naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo ganh zoux jienv zuiz oc, mbuo haaix nor mbuox mienh daaih goiv hnyouv guangc zuiz? Se gorngv mbuo maaih gaax ndiangx nyei jienv mbuo m'zing oc, gorngv, O, youz aac, gorx aac, yie tengx meih baan la'fapv. Mbuo haih hnangv nor zoux oc. Mbuo nyei jiu-baang oc, jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mbuo yiem jauv-caax, bun mbuo zuqc ginv ei Tin-Hungh fai sueih zuiz morh linc. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo zuqc dingc hnyouv daaih ginv gorngv mbuo zuqc ei Tin-Hungh, doix-dekc taux zuiz nyei jauv, mv dungx bun zuiz morh linc. Zuiz naaic hnangv nqimv nor, bieqc taux mbuo nyei maengc. Zuiz naaic hnangv nqimv, zuiz hnangv cancer nor bieqc taux mbuo nyei maengc. Nqimv naaic se gorngv baan dien meih, meih tiuv liuz longx oc. Se gorngv baan dien meih, meih mv gunv zoux doqc nor butv daaih hoic meih ziex nyungc aqv. Hnangv cancer nor ziangh mv dien meih oc, meih gaatv guangc meih longx oc. Mv baac se gorngv ziangh jienv mingh, meih sueih binc pun piun jienv mingh, sueih jienv mingh oc, diuh hnoi cancer buangv meih sie meih daic oc. Jiu-baang mv baac hnangv nor. Zuiz jiez gorn yiem mbuo jiu-baang mbuo buatc faix nyei sic oc, mbuo mv tiuv cuotv mv paan cuotv oc, zoux doqc nor buangv jienv jiu-baang benx cancer mi'aqv oc. Wuov zanc nor jiu-baang oc zuqc zuiz morh linc. Mbuo nyei jiu-baang hnangv nzauv nor, nzauv mv maaih nzauh-mueiz mi'aqv, dang mv njang mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei, se gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv jiu-baang naaic, oix zuqc dongh muangx waac nyei jiu-baang, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jiu-baang, zuqc yangh Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei jauv nyei jiu-baang oc. Benx ninh nyei jiu-baang nyei mienh hnangv nor. Weic naaiv oc, zoux mv cing-nzengc. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux zoux mv cing-nzengc naaiv aqc nyei bun mbuo mangc taux. Weic zuqc haaix nyungc? Zoux mv cing-nzengc naaic bun mbuo nyei jaaiv mv maaih mbungv. Mbuo diqc daanx naaic mv maaih mbungv oc, mbuo hiuv duqv nyei. Yie buatc maaih dauh janx yie doqc taux ninh zingh ginx oc. Nongx deix deix, liemh zeih mborqv zuqc jaang hnangv oc, za'naaic mbai mi'aqv, za'naaic mv haih dongz mi'aqv. Mbungv jaang daaih mborqv zuqc piatv hnangv, ziangh sin mv haih dongz, diqc daanx mbungv maaih jienv mv baac mv haih, liuz ndie-sai zuqc zoux daaih baeng zaqc mingh. Tengx jienv deix ninh mangc gaax hnangv nor. Zoux cing-nzengc jauv naaic benx deix daaih nyei mbungv yiem mbuo jiu-baang oc. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yiem naaiv Ko^lin^to Sou naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo oc. Ninh gorngv yiem naaiv Ko^lin^to Sou 6 zaang ninh gorngv taux mv cing-nzengc jauv ninh gorngv, Yie haiz mienh gorngv yiem meih mbuo nyei mbu'ndongx maaih maiv luonx horngc nyei sic, liemh ga'nyiec maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv maiv nyungc sic. Mienh hnangv nor daanh taux, hnangv nor sing taux mi'aqv. Yiem mbuo jiu-baang naaic maaih zuiz zoux nyei jauv naaic mv cing-nzengc. Yiem ga'nyiec dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh nduqc zungv hnangv nor zoux. Naaic mbuo hnangv nor nyaiv duqv mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, mbuo hnangv nor nyaiv duqv mbuox mienh gorngv goiv hnyouv guangc zuiz. Hnyangx-hnyangx mbuo hnangv nor nyaiv duqv mingh mbuox mienh gorngv, O, daaih muangx kuv fienx, daaih goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo maaih jienv zuiz mv baac mbuo zoux sic hnangv mbuo mv buatc. Ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo ganh maaih jienv nqanx ndiangx yiem m'zing oc, mbuo mv baan guangc, mbuo hnangv nor mbuox mienh gorngv, Yie tengx mbuo baan la'fapv, yie tengx mbuo zorqv la'fapv cuotv mbuo nyei maengc. Ninh gorngv, borqv jienv mingh, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo. Naaiv yiem 1 Ko^lin^to Sou 5 zaang 11 yiemc. Yie fiev fienx mbuox meih mbuo, maaih ndaam mengh zoux sienx Yesu nyei gorx-youz, mv baac corc maiv zoux, zoux maiv luonx horngc nyei sic, mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh, hopv diuv nquin fai pienx mienh. Naaiv nyungc mienh oc, ninh gorngv, naaiv nyungc mienh meih mbuo maiv dungx caux ninh mbuo zoux doic, liemh maiv dungx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Weic zuqc ndongc haaix jienv zoux cing-nzengc jauv ndongc haaix jienv naaic, ninh gorngv yiem ninh mbuo fingx naaic juangc jienv dieh nyanc hnaangx maaih leiz gorngv buatc caux. Ninh gorngv corc gengh zoux mv cing-nzengc, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh naaic, Tin-Hungh naaic cing-nzengc haic. Sorng maaih oix zoux horpc Tin-Hungh naaic maaih zuqc simv nqoi nyungc mienh. Naaiv naaic mv zuqc faan oc. Naaiv mengh nqoi naaiv, naaiv mbuo doqc taux mbuo buatc nyei. Corc mbuo nyei maengc mbuo buatc taux naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor mbuo mv caux ninh mbuo naaic, mbuo hnangv nor maaih qangx gorngv mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo maaih qangx camv gorqv, mbuo caux duqv ninh mbuo nyei, mv baac mbuo mv duqv caux ninh mbuo zoux nyei sic. Sorng mbuo caux jienv ninh mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo mv maaih haaix nyungc deix daaih nyei mbungv fai mv maaih haaix nyungc hatc maaz, mv maaih haaix nyungc jauv haih mbuox taux ninh mbuo gorngv taux zoux cing-nzengc nyei jauv. Weic zuqc mbuo haih mbuox ninh mbuo, weic zuqc mbuo duqv seix liuz mueiz, mbuo ganh hnangv nor zoux liuz. Zoux mv cing-nzengc nyei mienh oc, zoux mv cing-nzengc nyei sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh mbuo daanh Tin-Hungh, daanh Tin-Hungh nyei doz. Weic zuqc ninh mbuo zoux mv cing-nzengc nyei Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo bun mienh mv taaih Tin-Hungh. Ninh mbuo bun zunh doz oc, bun ninh mbuo zunh nyei oc. Sorng meih ganh zoux mv cing-nzengc, meih mbuox mienh oc, goiv hnyouv guangc zuiz oc, meih benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Nzuih yiem fatv Tin-Hungh mv baac hnyouv leih go Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv oc. Weic naaiv fingx-fingx mienh oc, ninh mbuo zuqc zuotc ninh mbuo zienh, zuotc ninh mbuo Ziouv nyei nyungc zoux. Mai^gaa oc, Mai^gaa Sou 4 zaang 5 yiemc ninh gorngv, maanc fingx mienh ei jienv ninh mbuo nyei zienh nyei mbuox zoux, mv baac yie mbuo oix zuqc yietc liuz gan Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh nyei mengh taux maanc gouv maanc doic. Naaiv naaic commitment oc. Naaiv naaic laengz nyei ngaengc waac, naaiv benx liepc nyei ngaengc waac oc. I^saa^laa^en Mienh yiem wuov Mai^gaa Sou ninh mbuo gorngv taux douc waac mienh, ninh mbuo gorngv, fingx-fingx mienh ei jienv ninh mbuo nyei zienh zoux, mv baac yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo liepc ngaengc waac, yie mbuo gorngv yie mbuo yietc liuz gan Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh, taux maanc gouv maanc doic, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc yie mbuo zoux hnangv nor. Mbuo nyei jiu-baang mienh mv baac maaih norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv jiu-baang hnangv, buonv-deic mienh nyei maengc. Yiem meih nyei maengc, yiem nyei maengc maaih norm ziangh hoc yie zuqc hnangv nor zoux. Yie gorngv, Ziouv aac, yie laengz ei jienv meih. Mv gunv mienh ga'nyiec hnangv nor zoux, mv gunv mienh hnangv nor zaangc zienh oc, yie nyei maengc yie yietc liuz yie oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux taux maanc gouv maanc doic. Mbuo nyei maengc naaic zuqc maaih norm ziangh hoc hnangv nor liepc oc, maaih benx liepc ngaengc waac hnangv nor zoux. Mv zeiz nor mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc sueih zuiz morh linc. Weic naaiv mbuo buatc lorz mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh mv baac mbuo kungx zuqc zuiz morh linc, mbuo mv haih hingh jiex zuiz. Weic zuqc mbuo mv zorqv guangc zuiz, mv bun zuiz daic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo gorngv Janx-Gikc nyei waac hnangv nor, yiem wuov koiv-nzou naaic mborqv jaax nor, se gorngv ninh mbuo fungx baeng mingh camv nor, se gorngv ninh mbuo fungx baeng yietv taux yietc norm dorngx mingh, ninh mbuo mborqv mv hingh nor, dangv jienv mborqv mv hingh, mv duqv bieqc norm koiv-nzou mv baac mv haih hingh oc. Mv baac se gorngv maaih guanh yietv mborqv hingh naaic mingh nor, ninh mbuo haih hingh nzengc yietc norm koiv-nzou mienh aqv. Gorngv taux naaiv nor deix baav mbuo mv mborqv jaax mienh, mv yiem koiv-nzou mbuo mv bieqc hnyouv mv baac hnangv zorqv mbiauz mienh nor. Yie zinh ndaangc yie faix yie buatc norm fangx oc, nyei maa mbuo zaeng mbiauz. Yietc diuh ndoqv naaic ninh mbuo njiec jienv mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo weih jienv bung, weih jienv bung liuz, bun yietc diuh diuh cuotv daaih liuz zoux wuom, zoux wuom ninh zoqc jienv njiec naaiv oc, liuz bun norm kuotv naaiv hnangv. Liuz wuom njiec nor dorngx seix gorx, nor dorngx njiec seix gorx, nor mbuo yiem njiec haeqv mbiauz nor ninh tiux cuotv norm kuotv nor mbuo zaangh jienv ga'naaiv, zaangh jienv naaic nor mbiauz bieqc nzengc norm kuotv nor. Mv baac se gorngv haaix norm dorngx aac baac se gorngv ninh mv tong nor, wuom daaih cuotv nzengc norm dorngx aqv. Mv baac se gorngv haaix norm dorngx dongh mbuo mbaeqc jienv dorngx yietv tong kuotv oc, mbuo mv liemh zeih mbiev nor, ninh daaih mbaaix nzengc nor, daaih ziangh kuaaiv ziangh diuh dongh mbuo mbaeqc nyei mbaaix nzengc. Zuiz naaic hnangv nor zoux bun mbuo nyei maengc oc. Se gorngv zuiz yietv bieqc mv dien taux mbuo nyei maengc, mbuo mv zorqv guangc, mv zorqv guangc nor, mv simv nqoi nor, zoux douc nor mbuo nyei maengc naaic mbuo mau, mbuo bun zuiz gunv nzengc mbuo nyei maengc mi'aqv, zoux douc nor mbuo suei mi'aqv. Liuz Singx Lingh nyei orn-lorqc mv yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Naaiv jienv nyei oc, weic zuqc fingx-fingx mienh naaic ei jienv ninh mbuo nyei zienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ei jienv mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv naaic cing-nzengc, mbuo naaic zuqc zoux jienv cing-nzengc nyei mienh. Nqa'haav laai oc, weic haaix nyungc mbuo nyei mouz deic, weic haaix nyungc mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc oc? Weic mbuo zoux cing-nzengc naaic mbuo taaih Tin-Hungh, yaac zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Gorngv taux en zingh joux waac naaiv, mbuo mienh nyei waac naaic nangv gorngv mv gaux oc. En zingh joux waac mbuo zieqv duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Mbuo benx zuiz-mienh oc. Tin-Hungh njoux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo mv zuqc mingh ndortv deic nyuoqc, bun mbuo mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv zuqc yiem zuiz buoz-ndiev. Mbuo mv maaih haaix nyungc haih winh duqv Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc haih winh duqv Tin-Hungh oc. Nduqc nyungc mbuo haih zoux, haih biux mengh gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh naaic, mbuo zoux ei jienv ninh nyei waac zoux. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv maaih dauh dauh haih gorngv hlo daaih haih zoux ziex nyungc tengx mbuo oc. O, mbuo qiemx haaix nyungc ninh mbuo bun naaiv bun nyaanh mbuo, bun ziex nyungc. Mv maaih dauh haih nzengc hnangv nor. Mv baac mv gunv ninh mbuo ndongc haaix hlo, mv baac ninh mbuo muangx mbuo nyei waac nyei. Dorh se gorngv mbuo gorngv nyei waac zuqc Tin-Hungh nyei waac nyei, doix-diuc taux Tin-Hungh waac mbuo gorngv naaic, ninh mbuo ei jienv mbuo nyei waac zoux. Ninh mbuo bun, mbuo mienh nyei waac heuc tongx nimc oc. Tongx nimc naaic mbuo gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux bun ninh mbuo nyei m'normh, naaic heuc tongx nimc. Mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux bun ninh mbuo nyei maengc nor. Mv gunv ninh mbuo ndongc haaix gox, mv baac mbuo hnangv naaiv gorngv nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, ninh mbuo zieqv duqv mbuo dorh nyei fingx kouv, mbuo zieqv duqv mbuo nyei en zingh. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic maaih hieh soux yiem mbuo nyei maengc, biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh, mbuo zuqc zoux, mbuo zoux cing-nzengc weic zuqc biux mengh taux gorngv mbuo taaih Tin-Hungh, biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv ninh nyei en zingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux fu'jueiv muangx waac. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv muangx waac naaic, benx nyungc-nyungc bun mbuo taux oc. Zinh ndaangc oc, yie ganh yaac mv muangx waac maaih ziangh hoc. Mv hiuv duqv nyei maa mbuo dorh yie haiz kouv oc. Loz-haiz nyei maa gorngv, Meih naaic meih hiuv duqv nyei, nduoh hlaax nyieqc yie daaih hopv jienv meih. Mv daaih gorngv nduoh hlaax nyieqc maaih meih yiem ga'sie ndongc haaix kouv hnangv oc. Nduoh hlaax nyieqc hopv jienv meih, meih mv bueix njormh. Yie bueix gorngv zungv ga'naaiv douz sioux congx ga'nyei hmien congx jieqv nzengc, meih hiuv duqv nyei. Yie dorh meih ndongc haaix kouv. Yie zoux maa mienh naaic daaih meih gong nyei hnyouv hnangv nor hnamv, yie mv gorngv cuotv lorqc. Nyei hnyouv yie hnangv nor hnamv taux oc. Liuz nzunc hnoi yie maaih fu'jueiv daaih, nzunc naaic yie maaih gu'nguaaz daaih oc. Liuz bueix jienv bueix daaih haiz ngaengc ngaengc nyiemv, oix zuqc jiez sin hopv ninh mbuo oc. Yie mv haiz camv lorqc, meih zoux gauh camv. Yaac dangh ninh mbuo qiemx zuqc nyiemv, dangh ninh mbuo ndanc mbuo, heuc mbuo jiez sin, dangh ninh mbuo zorqv ga'naaiv uix jienv ninh mbuo, uix baac ninh mbuo, ninh mbuo mv gorngv laengz zingh die. Daaih nyiemv maaih ndanc mbuo oc. Liuz mbuo hiuv duqv gengh mv hiuv duqv en zingh. Ninh mbuo oix nongc haaix nyungc zungv gorngv die tov dangh naaiv oc. Ninh mbuo aengx nyiemv oc, aengx zoux mbuo nyaiv oc. Njaaux taux yie gorngv, o, gengh oc. Mbuo maaih ziex dauh naaic hnangv nor. Tin-Hungh nyei en lorz haaix longx bun mbuo, bun mbuo siang-yungz jiex daaih benx ninh naamh nyouz. Mbuo ninh nduov longx bun mbuo, mv baac mbuo ngaeqv naaiv ngaeqv wuov, Tin-Hungh mv tengx yie naaiv, mv tengx wuov naaiv, yie hnangv nor naaiv, yie hnangv wuov. Mbuo mv zieqv duqv ninh en zingh, mbuo mv muangx ninh nyei waac. Hlo deix mbuo gorngv ninh nyei waac ninh normh oc. Dangh mbuo nyei fu'jueiv mbuo gorngv normh jouh jouh wuov, gorngv mv haiz, ninh mv muangx oc. Ninh haiz nyei lorqc, mv baac ninh mv muangx, ninh mv bun mbuo nyei waac maaih hieh soux. Maaih ziex dauh hnangv nor, liuz nzunc hnoi mbuo zoux domh mienh, mienh oc, mbuo haiz hnyouv mun. O, nyienh dauh dorn, nyienh dauh sieqv naaic gengh mv hiuv duqv en zingh oc. Yie ndongc haaix kouv, yie nongc nyei qaqv nongc ziex nyungc, ninh mv zieqv duqv naaic. Mv baac se gorngv mbuo nyei dorn oc, muangx waac mbuo gorngv, O, laengz zingh oc, die, yie laengz zingh meih. Mbuo gorngv, O, dauh fu'jueiv naaic hiuv duqv en zingh, ziqc zinh gorx, ndongc haaix kouv wuov zanc ziex muonz mv duqv njormh wuov oc, ndongc haaix maaih, ndongc haaix kouv, ndongc haaix mun wuov, daaih zic mi'aqv loh. Weic zuqc ninh zoux nyei sic. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc Tin-Hungh naaic hnangv nor. Yesu Giduc zuqc diev mun weic bun mbuo duqv longx. Ninh zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic bun mbuo duqv ziangh jienv. Se gorngv mbuo ziangh cing-nzengc aeqv, zic lorqc mbuo zieqv ninh mbuo zoux nyei sic biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv ninh en zingh. Mv baac mbuo hnangv wuov deix mienh fai oc, dongh mv zieqv duqv ninh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Sienx Tin-Hungh mienh mv daan hnangv, yaac bun mbuo mangc taux, gorngv taux jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Gorngv taux gorngv ziangh cing-nzengc maengc nyei fuqv. Naaic longx bun mbuo mv daan gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv hnangv, mv baac ziangh cing-nzengc nyei maengc duqv fuqv. Fuqv naaic haaix dauh oix duqv nyei oc? Mv baac oix duqv nyei mienh oix duqv fuqv oix zuqc zoux cing-nzengc muangx Tin-Hungh waac. Ziangh cing-nzengc nyei maengc mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh kouv gorqv. A'jang yiem maengc yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov, haiz mienh m'zing ndiuc gorngv maaih sic, haiz gorngv mbeix buatc gorngv maaih sic nor, yie jiex daaih mv deix yaac haiz a'nyiec naaiv oc, bueix mv njormh oc, lungh muonz mbeix buatc ziex nyungc, mbeix mv norm kang baac jiex kang jiex kang, nyie daaih jangx duqv yietc nyungc oc, mv baac ziangh muonz bueix mv njormh, maaih ziex nyungc ging borqc oc. Mv baac yie nyie daaih yie laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc sienx kaux Tin-Hungh duqv hingh jiex mv deix naaiv mv zeiz oc, weic zuqc yietc dangh haiz jangx taux meih yiem naaiv dorngx, meih mv hiuv duqv naaic mbeix naaic mv haih zien. Haaix ndau ndiuc haaix ndau ndiuc oc, weic zuqc zoux ziex nyungc daaih lorqc, kouv daaih nor maaih haaix ndau ndiuc haaix ndau ndiuc naaiv mv hiuv duqv haih zien. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei ndopv ndiuc naaic, mbuo hiuv duqv jaan ndiuc naaic mv haih cai duqv zuqc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh nyei duqv bungx nqoi deix jauv, mv zuqc gamh nziex deix jauv. Hnangv yie gorngv zinh ndaangc yie mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, dongh yie ganh nyei ong daic mingh orv, heuc mingh bouh nqorngv, yie zungv maiv doix taux fatv. Ih zanc oc, laengz zingh Tin-Hungh nyei, hiuv duqv gorngv qiex dangx wuov zanc naaic ninh lingh wuonh mingh tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc mi'aqv, mv zuqc gamh nziex taux norm sin. Norm sin naaic nongc nie nanv daaih mv zuqc gamh nziex. Ih zanc mingh taux naaiv mv gamh nziex. Weic zuqc Singx Lingh zoux nyei gong oc. Mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Zinh ndaangc zoux zuiz nyei nouh, zoux mienv nyei nouh gengh kouv oc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv maaih ziex nyungc naaic mbuo gamh nziex oc. Hnangv gorngv mienh waac zeiv daaih yie jauv gorngv maiv doix. Hnangv nor bun mbuo mangc taux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo zaangc dauh naaiv nangh nyei Tin-Hungh. Zien nyei oc, mbuo gorngv naaic yietc nyungc mbuox mbuo ninh gorngv, yie gorngv zien mbuox mbuo, haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh zoux zuiz nyei nouh. Yo^han Sou 8 zaang 34 yiemc oc. Mbuo zoux cing-nzengc se bun mbuo mv zoux zuiz nyei nouh. Maaih ziex dauh mbuo naaic mbuo mv hiuv duqv lorqc, duqv bungx nqoi jauv ndaaih haih njien-youh oc. Hnangv yie gorngv nor, yie gorngv taux deix yie saauv taux bun mbuo, yie duqv bungx nqoi oc. Zinh ndaangc yie naaic cuotv seix daaih hnangv sin ziauh sin huv oc. Ih zanc naaic daaih hnangv nor nyei. Nyei ndopv naaic janx nyei waac gorngv daaih ndopv naaic daaih, meih dongh nyungc ndopv oc, ndopv daaih sensitive nyei ndopv. Cuotv seix daaih hnangv normh huv, gorngv zuqc mingh baaix naaiv baaix wuov, kaaix naaiv kaaix wuov nor zoux, zuqc zuiz morh linc ziex nyungc. Liuz wuov zungv hnoi nor hlo deix maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei hoic taux. Mv baac laengz zingh dongh yie sienx Tin-Hungh nyei oc, duqv bungx nqoi yiem deix ziex nyungc jauv. Ih zanc nyei ndopv sietv oc, mv zuqc gorngv, ov, jangx taux zinh ndaangc haaix nyungc. Daaih hiuv duqv gorngv tov Ziouv tengx mingh lorz ndie-sai deix, ov, meih nyungc ndopv naaic, meih nzunc baav ninh ganh cuotv, meih nyei sin naaic maaih ziex nyungc. Deix baav maaih kuonx hnyouv jauv maaih ziex nyungc naaic ganh cuotv cietv, ninh cuotv ninh mingh mingh daaih daaih. Mv zuqc gorngv taux gorngv zuqc zuiz morh linc fai ov naaic mienv. Hnangv maaih deix mienh oc, butv haa hnangv baac laaic duqv mienv muoqv nor. Yie gorngv mbuox ninh mbuo zuqc faix fim deix oc, mienh butv haa liuz nanv hnangv norm dorngx duqv mingh muoqv, zuqc baengc haih jiex meih. Naaiv mv zeiz mienv muoqv oc, baengc naaiv haih jiex doic nyei. Mv baac zinh ndaangc mbuo yiem zuiz ga'ndiev naaic, mbuo laaic duqv deix jauv hoic mbuo, mbuo gamh nziex taux deix jauv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo mv zuqc yiem zuiz nyei, zoux zuiz nyei nouh, mv zuqc yiem mienv nyei buoz-ndiev, weic zuqc mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc Yesu Giduc duqv bungx nqoi mbuo daaih. Naaiv mbuo hnoi mbuo baaux nzung wuov, zuiz limc ndoh jienv mbuo, mv baac ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih, limc guangc mi'aqv, weic zuqc Yesu bungx mbuo nqoi daaih. Naaic jienv nyei bun mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh zuqc zoux cing-nzengc naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo mv zoux cing-nzengc nor, mbuo aengx nzuonx mingh bun zuiz ndoh jienv mbuo, bun limc ndoh jienv mbuo. Mv baac gauh gamh nziex jiex naaic, dongh yiemc Ging-Sou yie doqc taux naaiv oc. Zinh ndaangc yie doqc yiemc Ging-Sou camv nyei, mv baac liuz yie zaah gauh muonc deix nzunc. Ninh gorngv hnangv maaih dauh mienh nor, zinh ndaangc yiem ninh maengc naaic ninh oix fioux cing-nzengc. Mbuo maaih yietc dauh mienv gunv jienv ninh maengc hnangv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh zunc ninh dauh mienv cuotv mi'aqv. Ninh gorngv ninh oix sienx Tin-Hungh nor, heuc mienh daaih heuc ninh, ninh zunc dauh mienv cuotv mingh. Mv baac ninh dauh mienv cuotv ninh nyei maengc mi'aqv. Mv baac ninh nyei maengc naaic ninh mv bun Singx Lingh daaih gunv ninh nyei maengc, mv bun Singx Lingh gunv jienv ninh nyei maengc oc. Mv baac ninh dauh mienv saau jienv mingh oc, saau jienv mingh lorz duqv dorngx yiem. Liuz wuov nzunc hnoi dauh mienv aengx lorz duqv siec dauh mienh, siec dauh mienv caux jienv ninh. Wuov nzunc maaih hietc dauh mi'aqv oc, mv baac ninh lorz duqv dorngx bieqc. Weic zuqc mienv naaiv haih bieqc mienh nyei oc, mienv haih bieqc saeng-kuv nyei. Mv baac hnangv yie gorngv nor, sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic maaih Singx Lingh yiem hnyouv nor, mienv haih bieqc oc. Wuov nzunc hnoi dauh singx, deix mienv oc, deix hietc dauh naaic saau jienv daaih, saau taux daaih buatc wuov dauh mienh dongh zinh ndaangc zuqc zunc cuotv wuov dauh wuov. Liuz mv baac buatc dauh corc maaih mienv, buatc ninh hnyouv kungx nyei, mv maaih Singx Lingh gunv. Liuz wuov dauh, wuov deix mienv oc, m'dauh mienv caux siec dauh aengx bieqc dauh mienh mingh. Liuz ninh buangh zuqc nyei sic yiem naaic mingh oc, gauh kouv jiex zinh ndaangc oc, siec gouv gauh kouv jiex ninh buangh zuqc nyei, weic zuqc ninh nyei maengc naaic mv bun Singx Lingh gunv. Jienv ninh mbuo buatc oc, mienh hiuv duqv deix mueiz taux Tin-Hungh nyei jauv mienh mbuo buatc oc, ninh mbuo maengc kouv naaic. Tin-Hungh nyei waac naaic ninh hnangv nor gorngv daaih gengh hnangv nor cuotv, zaih dangh nziouv zanc hnangv. Mv baac deix baav mbuo mv buatc minc zinh dongh norm hoc mbuo zoux dorngc zuiz, mv buatc Tin-Hungh dingc norm hoc oc, daix daaih Tin-Hungh dingc oc, zaih dangh nziouv zanc Tin-Hungh dingc nyei zuiz naaic piatv mv ndutv weic zuqc Tin-Hungh gorngv jienv nyei, mbuo biaux mv ndutv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Ziangh cing-nzengc nyei maengc mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Ziangh cing-nzengc nyei maengc biux mengh gorngv meih benx siang-yungz jiex daaih fai benx biux mengh gorngv meih sienx Yesu nyei mienh. Meih mienh hnangv nor hiuv duqv meih sienx Yesu nyei mienh? Meih gorngv meih sienx Yesu meih nzuih gorngv nyei oc. Mv baac mienh hnangv nor hiuv duqv cing gorngv meih sienx Yesu mienh oc, weic zuqc meih ziangh cing-nzengc nyei maengc. Meih ziangh nyei maengc oc, mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo buatc oc, ninh mbuo buatc ziex nyungc nyei. Mv baac ninh mbuo buatc meih zinh ndaangc nyei maengc, zoux zuiz nyei maengc oc, ziex nyungc nyei maengc. Mv baac ninh mbuo yietv buatc daaih oc, ninh mbuo buatc meih maengc dongh sienx liuz Tin-Hungh naaic, ninh mbuo buatc meih maengc goiv yienc weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem meih maengc oc, bun cing gorngv meih duqv goiv yienc aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac maaih hatc maaz haih yienc meih nyei maengc. Liuz bun cing gorngv meih benx siang-zeix daaih nyei mienh, bun cing gorngv meih benx sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc meih nyei maengc naaic hnangv nor. Weic naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou gorngv, yiemc Ging-Sou yaac bun mbuo mouz laanh jiu-baang mienh muangx nongx. Weic zuqc jiu-baang mienh maaih camv camv nyei oc, maaih ziex dauh zunh doz mienh, ninh mbuo oix nduov ninh mbuo jiu-baang mienh, oix bun ninh mbuo maaih false hope, false security oc. Mv oix gorngv dongh bun ninh mbuo haih oix hiuv duqv horpc zuqc zoux nyei. Mv baac gorngv bun ninh mbuo oix muangx nyei. Mv baac yie laengz jienv Tin-Hungh oc, yiem Tin-Hungh nza'hmien yie gorngv, yie gorngv nyei oix bun jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Mv oix gorngv bun ninh mbuo oix muangx hnangv. Mv oix bun ninh mbuo gorngv daaih kuh muangx bun ninh mbuo haiz, mv baac bun Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo hiuv duqv hnangv nor. Baulo gorngv mbuox taux norm jiu-baang heuc Ko^lin^to jiu-baang mienh, yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh hnangv nor gorngv. Gorngv taux gorngv ziangh cing-nzengc nyei maengc nyei mienh benx eix leiz gorngv mbuo duqv njoux nyei mienh, ninh hnangv nor gorngv oc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem, fai gorngv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh, maaih camv nyei nduov ninh mbuo ganh oc. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, fai zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo muangx jienv Ging-Sou ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh baamz jienv zuiz mingh wuov dauh naaic oc, bun cing gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mbuo zoux mv deix zuiz nyei lorqc. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo mv haih zoux jienv mv deix zuiz mingh, weic zuqc mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, weic zuqc mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh. Yiem naaiv ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv naaic, mv dauh Singx Lingh naaiv bun mbuo haih hingh jiex mv deix waaic sic. Ging-Sou ninh gorngv dongh mv nyungc mienh naaiv ninh saauv zoqc nyei oc. Maaih camv gorngv maaih ninh saauv zoqc. Ninh gorngv da'yietv nzangc mienh, ninh gorngv maaih ziex nzangc mienh zoux nyungc sic naaiv oc, bun mbuo mangc taux ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh. Weic naaiv yie gorngv yie souv jienv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo haaix dauh duqv haiz nyei, yie gorngv deix Ging-Sou oc. Mbuo mv maaih dauh gorngv, mv maaih dauh gorngv mbuox yie gorngv zoux mv deix sic baamz jienv naaiv zuiz mienh aah, mv duqv bieqc Tin-Hungh guoqv. Zuov taux mbuo taux Tin-Hungh nza'hmien oc, Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo hnangv Matv^taai Sou 7 zaang nor, leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo oc. Mbuo mv haih gorngv zinh ndaangc mv maaih dauh zunh doz mienh njaaux yie. Yie oix bun mbuo hiuv duqv cing nyei, yie gorngv mengh nyei mbuox mbuo taux gorngv oc, da'faanh zoux mv luonx horngc nyei sic nyei mienh. Da'yietv nzangc hnangv nor, mbuo mienh gorngv mv luonx horngc nyei sic, Janx-Meigaa waac heuc fornication. Mv luonx horngc nyei sic naaic maaih eix leiz gorngv hnangv meih mv gaengh dorng jaa. Mv gaengh dorng jaa oc, meih zoux mv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv nor zoux. Ei Tin-Hungh za'eix naaic, meih buangh zuqc dorn, buangh zuqc sieqv oc. Meih oix longc dauh mienh aqv, meih buatc aqv, meih horpc aqv, meih caangh laangh horpc aqv, meih gorngv ziangh mi'aqv oc, mv baac mv caux doic bueix oc. Liuz meih gapv huon liuz oc, liuz meih cingx caux doic bueix. Naaic Tin-Hungh nyei za'eix weic zuqc mbuo zoux cing-nzengc, weic zuqc mbuo buatc taux nyei naaiv nyungc zeiv oc, Yosepv caux Maa^li^yaa yaac zoux nyungc zeiv bun mbuo. Ninh mbuo gorngv ziangh liuz 1 hnyangx oc, ninh mbuo mv caux doic bueix liuz, liemh hnyangx jiex liuz oc, ninh mbuo cingx daaih, mv baac weic zuqc Maa^li^yaa Singx Lingh bun ninh maaih jienv gu'nguaaz oc, yungz liuz gu'nguaaz 6 hlaax nyieqc liuz, ninh cingx daaih caux dauh bueix, weic mv maaih haaix nyungc uix nyei jauv. Naaiv jienv yaac mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, mv luonx horngc nyei sic naaic, mv daan gorngv lunx fai gox fai haaix nyungc baac oc, zorngv mbuo benx auv-guaav mienh, nqox-guaav mienh, dongh mv gaengh dorng jaa fu'jueiv lunx nyei mienh baac, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv naaic hnangv nor. Mv duqv zoux sic. Yie haiz maaih deix mienh oc, wuov zanc yie faix maaih deix mienh hnangv nor, ninh mbuo gorngv, yaac meih mbuo mv mingh nziaauc sieqv, mv mingh lorz dorn naaic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo nyei fu'jueiv naaic mv haih hnangv nor. Mbuo corc mbuox ninh mbuo simv nqoi, bun Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zoux cing-nzengc nyei jauv. Naaiv naaic gorngv taux naaiv naaic, korv-lienh mbuo nyei maaih ziex dauh oc, se gorngv nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh oc, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hnangv nor oix bun ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Nor fih hnangv yaac mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv baac, se gorngv ninh mbuo zoux naaiv deix jauv mingh, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh fai ninh mbuo leih Tin-Hungh fai mingh zaangc mienv fai zoux ziex nyungc naaic oc, bun ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Se gorngv mbuo hnamv ninh mbuo naaic, mbuo fungc haih oix bun ninh mbuo hnangv nor? Mbuo hnamv taux hnamv longx deix yiem mbuo nyei maengc oc, baaix miuc-fangx mbuo hiuv duqv nyei oc. Zaangc zienh haaix nyungc baac torngv jienv oc, gauh jienv jiex Tin-Hungh nor benx miuc-fangx. Maaih deix mienh maaih ziex nyungc miuc-fangx oc. Maaih deix mienh laaic duqv miuc-fangx naaic, ninh mbuo longc buoz nanv daaih ga'naaiv oc. Maaih ziex dauh mienh, yie maaih norm ziangh hoc cuotv dien hnangv, sorngx qaqv cuotv dien benx nyei miuc-fangx mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, maaih norm ziangh hoc naaic yie a'hneiv gorngv sorngx qaqv weic zuqc nyei nor kouv daaih hlo daaih nyei junc daaih kouv daaih liuz tauv qiex ziex nyungc kouv. Liuz yie sorngx qaqv jienh gorx, yietc norm buoqc zaangc naaic buo nzunc sorngx qaqv jienh gorx. Cingx nyei benx nyei jienh nyei aqv. Haaix nyungc yie hnamv taux sorngx qaqv, ih hnoi mbu'ziex norm ziangh hoc yie zuqc mingh sorngx qaqv, yie zuqc mingh zoux haaix nyungc nyungc. Cuotv dien benx nyei zienh mi'aqv. Tin-Hungh gorngv oc, sorngx qaqv mv haih benx meih zienh. Liemh zeih bun nyei buoz sietv daaih oc, liuz yie mv haih nanv jienv ga'naaiv sorngx qaqv. Liemh zeih bun nyei zaux-ndoqv sietv daaih mv haih daaih heh. Liuz za'naaic mv haih oc. Liuz yie gorngv, Ov, Ziouv, yie tov zuiz oc. Nyei sorngx qaqv cuotv dien haih benx zienh mi'aqv bun yie mi'aqv. Meih zoux nduqc dauh Ziouv hnangv, mv maaih zienh nor. Yie tov Tin-Hungh oc. Liuz nyei zaux mv lauh hnangv longx mi'aqv. Nyei buoz yie faix fim nyei, ih zanc longx deix mv baac loc siepv deix baav nyei, lauh lauh haic mingh haaix daaih nyei, bun yie zieqv duqv oc. Longx nyei, weic zuqc haaix nyungc yie zieqv duqv Ging-Sou ninh gorngv สองชาติ naaic longx nyei yiem naaiv seix zaangc. Mv baac hoqc linc ei Tin-Hungh nyei waac naaic gauh longx jiex. Njaaux taux yie gorngv oc, mv dungx maaih haaix nyungc zienh, mv dungx maaih haaix nyungc miuc-fangx yiem yie nyei maengc. Liuz da'faam nyungc gorngv hienx auv hienx nqox. Naaiv maaih leiz gorngv hnangv mbuo maaih auv maaih nqox nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv mv daan gorngv meih caux mienh bueix, bueix mienh auv bueix mienh nqox hnangv oc. Mv baac hienx auv hienx nqox naaic, Ging-Sou ninh gorngv maaih hnyouv hanc. Maaih deix mienh naaic mv daan gorngv ninh mbuo gengh longc sin bueix hnangv, ninh mbuo hnyouv zungv hanc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv haaix nyungc zien yie zuqc hnamv taux naaic. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv oc, se gorngv meih longc auv naaic, i hmuangv naaic meih qam duqv nyei. Weic naaiv dorng jaa mienh, ih jaax lunx nyei mienh naaic, meih nyei auv naaic meih gunv qam oc. Qam jienv zoux haaix nyungc baac mbuo buatc mienh dorng jaa mienh buatc ninh mbuo qam jienv ninh mbuo auv, maaih deix da'yietv nzunc qam, qam jienv ninh mbuo dongz dangh dongz mingh dongh daaih. Meih nyei auv meih qam duqv nyei oc, dongz baac zoux biu baac zoux haaix nyungc baac meih ganh nyei auv meih qam duqv nyei, zoux haaix nyungc duqv nzengc. Se gorngv meih auv oc. Mv baac mienh nyei auv mienh nyei nqox mv duqv qam oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux haaix nyungc mbuo mingh qam mienh nyei auv qam mienh nqox naaic dorngx oc. Weic zuqc mv maaih haaix dauh pou-tong nyei mienh qam jienv mienh auv naaic mv hnamv taux waaic nyei sic. Mv maaih haaix dauh pou-tong mienh qam jienv mienh nqox naaic mv hnamv taux waaic nyei sic. Mv maaih oc. Pou-tong mienh naaic da'hnangv nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc longx nyei sic heuc mbuo zuqc hnamv oc, mbuo zuqc hnamv taux naaic. Naaiv jien nyei bun mbuo gorngv taux hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux m'jangc dorn maaic sin ih zanc maaih oc, m'sieqv dorn maaic sin mbuo maaih. Mv baac mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, m'jangc nongc m'jangc, m'sieqv nongc m'sieqv. Mbuo maaih oc. Luv mienh mbuo buatc nyei. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung naaic maaih luv mienh. Luv mienh naaiv ninh mbuo yietc nyungc benx zuiz naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo hnyouv hnamv jienv ninh mbuo yiem biauv baac yie mingh daix mienh nor. Yie daix ninh mbuo zorqv ninh mbuo ga'naaiv aqv, naaic hnangv nor nyei, ninh mbuo zuiz naaic hnangv nor. Liuz mauv ga'naaiv oc, mauv ga'naaiv naaic hnangv ga'naaiv benx gauh jienv jiex Tin-Hungh benx zienh yiem ninh mbuo maengc. Weic zuqc ga'naaiv jienv gorngv bun ninh mbuo, ninh mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh aqv, haaix nyungc baac duqv naaiv duqv mi'aqv. Mbuo buatc hopv diuv nquin oc. Hopv diuv nquin, Ging-Sou ninh gorngv jienv jienv bun mbuo oc. Mbuo buatc nyei ndie naaic maaih ziex nyungc maaih diuv nyei. Meih butv-haa ndie yaac maaih diuv, mv baac nyungc diuv naaic ganh nyungc diuv. Mv zeiz dongh mienh nquin nyei. Mbuo buatc nquin daaih nyei sic naaic zoux bun mbuo mv maaih dauh gorngv hopv diuv nquin daaih naaic mienh ceng. Fingx-fingx mienh naaic hopv nquin daaih naaic zoux mv benx nyei sic hnangv. Mv daan gorngv mbuo bun mienh daanh taux Tin-Hungh. Sorng mbuo hiuv duqv longx nyei auv, longx nyei nqox nyei mienh naaic, sorng dongh mv deix mienh zoux daaih naaic, mbuo zoux nyei sic ndongc haaix dorngc mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nquin daaih naaic weic zuqc mbuo mv haih gunv oc, ga'naaiv gunv jienv mbuo m'nqorngv-famv mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo zuqc guangc nqoi mv deix. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo oix mbuo auv tongx nimc mbuo oc, oix mbuo auv taaih mbuo oc, mbuo guangc nqoi mv deix ga'naaiv oc, zoux cing-nzengc nyei jauv oc. Maaih haaix dauh nzang nyei auv mv tongx nimc mv taaih mbuo? O, nyei nqox naaic benx longx nyei mienh. Maaih haaix dauh naaic auv mingh taux ndau mv nyaiv nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv taux haih hiuv duqv nyaiv nyei auv naaic mingh taux ndau haiz mienh gorngv meih nqox naaic nquin gorx hnangv nor, gorngv waac mv hiuv duqv nyaiv hnangv nor. Maaih haaix dauh auv mv nyaiv, mingh taux zungv buatc zungv oix caux mienh buangh mienh aqv. Maaih deix mienh gorngv mingh taux ndau nqemh mv gan jienv ninh mbuo nqox mingh weic zuqc mbuo auv nyaiv gorngv mv gan mbuo mingh oc, weic zuqc mbuo zoux nyei mv cing-nzengc nyei jauv. Maaih ziex dauh mbuo gorngv mingh haaix ndau nqox mv gan jienv mingh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo nqox zoux sic daaih nyaiv haic, auv zoux sic daaih nyaiv haic, bun ganh dauh zungv oix nitv fatv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo zoux cing-nzengc nyei mienh oc, mbuo auv mingh haaix ndau mbuo fungc oix ken jienv ninh mbuo mingh oc, ninh mbuo zungv baan duqv mbuo ken jienv gan jienv ninh mbuo mingh. Buatc mingh taux ndau horpc nyei jauv naaic mv zuqc nyaiv. Waaic nyei sic naaic zuqc nyaiv, zuqc simv nqoi. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh hnangv nor, ninh gorngv taux naaic mbuox mbuo. Mv daan hnangv, gorngv doqc mienh, zoux zaqc, ninh nor mbuo mv deix zungv ziex nyungc nyei naaiv, maaic guoqv mbuo buatc nyei oc. Ninh gorngv zinh ndaangc mbuo zoux nyei, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic zeiz lorqc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic gorngv-baeqc, mv gorngv-baeqc baac gorngv huaangv deix oc. Yie mbatc duqv dauh mbiauz gengh hlo gorx, njaih jorng gengh ndongc naaiv ndaauv. Mbuo gorngv deix mbuo mienh oc, aengx gorngv deix huaangv deix jaav deix nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih gorngv aeqv, duqv ndongc naaiv hnangv, mv hlo. Jorng mv baac ndongc naaiv hnangv, mv baac lorqc yie ndorqc daaih hnangv nor. Zien nyei zinh ndaangc mbuo buatc mienh auv mbuo gorngv, Ov, dauh sieqv dorn naaic gengh nzueic ga'naaiv, feix duqv nyei. Nor mv duqv feix duqv oc, ndiangx nzueic. Mienh gorngv nor, meih ganh maaih meih nyei ndiangx mi'aqv. Meih mv zuqc mangc taux mienh nyei. Meih laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc zinh ndaangc nzueic mv nzueic meih ganh longc daaih, zinh ndaangc ndongc haaix meih buatc nzueic meih se daaih longc oc. Mv maaih dauh gorngv mv buatc nzueic meih daaih longc, ndongc haaix maaih nyungc meih oix nyei meih se daaih longc. Deix baav meih mv haih yiem jiex meih zuqc caux ninh mbuo yiem fai oc. Mv gunv hnangv nor baac meih zuqc laengz zingh jangx taux naaic. Ninh ih zanc buatc mienh hnangv nor, se gorngv meih maaih jienv auv maaih jienv nqox mienh oix meih nor, dingc hnoi meih longc jienv dauh mienh ninh mbuo aengx mingh lorz oix ganh dauh mi'aqv. Mbuo hiuv duqv naaic oc, zuqc hiuv duqv naaic. Wuov zuqc hnoi mbuo haiz liuz naaiv oc, mbuo duqv hoqc liuz aqv. Mbuo yaac duqv doqc liuz aqv. Mbuo yaac duqv hiuv mi'aqv oc. O, gaux mi'aqv loh. Yie haiz ninh gorngv liuz, yie haiz zunh liuz, haiz ninh gorngv liuz gaux mi'aqv. Yie mingh zoux liuz leiz mi'aqv loh. Yie mingh zoux benx leiz baaix mi'aqv oc. Mv zeiz oc. Mbuo daaih naaiv naaiv mv benx leiz. Mbuo daaih naaiv naaiv weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo yiem zuiz yiem mienv nyei buoz-ndiev zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv mingh tin-dorngh, haih duqv buangv nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Liuz mbuo zieqv duqv naaic liuz, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh liuz, mbuo daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo daaih buoqc zaangc naaic, kungx hoqc, kungx doqc, kungx haiz naaic mv gaux, mv baac mbuo zuqc ei jienv zoux. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih koiv gingx mbuo mangc jienv, buatc ga'naaiv zaeqv zuqc mbuo nyei hmien nyei haaix ndau oc. Maaih deix mienh mv oix gorngv mbuox, yie zoux mbuox mbuo a'hnangv yie auv tengx yie nor. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac maaih baav mbuo nyanc ninh ga'naaiv naetv jienv naaiv oc, mingh taux ndau caux mienh gorngv waac njiec njiec longx gorngv, mv baac buatc mienh, buatc mienh haaix ndau zoux nor dongz dongz, mv baac mv caux meih gorngv haaix nyungc. Zuov taux meih buatc meih auv, meih gorngv, Ov, meih buatc yaac ga'naaiv naetv jienv meih hmien. Yie gorngv, Haa, jiex buatc deix mienh ninh mbuo cingx mv gorngv mbuox. Kungx meih ganh nyei auv gorngv mbuox meih hnangv. Kungx meih nyei nqox gorngv mbuox meih hnangv. Weic naaiv mbuo zoux auv zoux nqox mienh naaic zuqc benx haih njaaux duqv nyei mienh. Meih auv haih njaaux duqv meih, meih nqox haih njaaux duqv meih nyei. Se gorngv meih auv mv gorngv, meih nqox mv gorngv, maaih haaix dauh mbuox meih? Yie zoux nyungc mienh bun taux mbuo oc. Yie zoux meih mbuo nyei jiu-baang nyei zunh doz mienh, zoux nyungc mienh mbuox taux mbuo. Se gorngv yie mv gorngv mbuox mbuo naaic, maaih ga'naaiv naetv jienv mbuo nyei hmien fai naetv jienv mbuo nyei sin naaic, haaix dauh mbuox mbuo? Mbuo nyei doic mbuox mbuo nyei fai? Mbuo nyei doic maaih ziex dauh caux mbuo zueiz jienv oc, laaic duqv mbuo a'hneiv oc. Zuov taux mbuo mbai mingh bueix jienv ndau mv haih dongz nor, mbuo nyei deix doic mv daaih mangc mbuo. Mbuo hiuv nyei fai? Zorqv mbuo maaih orv nyanc, maaih ziex nyungc nyanc, mbuo daaih lorz buangv nzengc nyei oc. Zorqv mbuo mv maaih, mbuo mbai ndau mv haih dongz, maaih daaih mangc fai oc? Mbuo gorngv, Meih haaix nor hiuv duqv naaic aqv? Yie hiuv duqv nyei oc, weic zuqc nyei youz. Nyei youz zinh ndaangc naaic ninh buov mbiaatc nyei. Ninh yaac hopv diuv nyei oc. Ninh yaac zoux gong nyei. Ninh yietv zoux gong daaih duqv check wuov hnoi nor, doic buangv nzengc tor jienv ninh mingh haaix ndau, mblorx buatc ninh mingh loh i hnoi naaic. Zuov taux ninh longc nzengc ninh nyaanh nzuonx daaih naaiv, gorx gorx tor yie mingh naaiv, gorx gorx zoux naaiv zoux wuov. Wuov nzunc oc, zuov taux ninh janx buonv ninh jaang oc, liuz buonv ninh deix daanx liuz jaang dorh jienv diex mv haih dongz mbai mi'aqv oc. Ninh deix doic mv maaih yietc dauh. Yie gorngv mv maaih yietc dauh daaih mangc ninh, daaih zueiz jienv caux ninh gorngv nzunc waac fai dorh nyungc ga'naaiv bun ninh fai, mv maaih yietc dauh. Bun cing ninh hiuv duqv gorngv m'deix naaic mv zeiz zien doic, m'deix naaic longc ninh nyei mienh hnangv. Ninh nyei zien doic daaih ninh nyei gorx, ninh hmuangv doic, jiu-baang doic wuov deix, daaih taux dorh hnaangx bun ninh, daaih daaih nongc ndamv ga'naaiv uix ninh. Ninh nyei maa zinh ndaangc dongh gorngv dongh ninh mv oix muangx wuov, ninh nyei doic gorngv ninh gauh oix muangx deix, deix zanc naaiv ninh maa uix ninh aqv. Ninh zieqv duqv naaic. Ninh zieqv duqv gorngv haaix dauh gengh benx ninh zien doic mbuox ninh. Maaih deix mienh mv zieqv duqv naaic, zuov taux ninh mbuo mbai mingh ninh mbuo sai zieqv duqv oc. Maaih deix naaiv zieqv duqv nyei. O, mienh gorngv mbuox yie naaic longx haic, ninh mbuo hnamv yie, ninh mbuo sai daaih mbuox. Yie nyei gong naaic hnangv nor mbuox mbuo. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo daaih wuov dauh se cing-nzengc. Yiem mbuo nyei zoux nyei nyungc-nyungc sic mbuo zoux cing-nzengc. Zoux cing-nzengc naaic benx simv nqoi zuiz jauv, benx leih nqoi zuiz jauv, benx process. Yietc hnoi yietc hnoi mbuo leih jienv zuiz, dongh mbuo buatc mbuo zoux nyei dorngc Tin-Hungh, jiex daaih mbuo zoux nyei mbuo hiuv duqv horpc nyei. Se gorngv haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nor, mbuo yaac dorngc mienh fih hnangv nyei. Haaix nyungc zuiz naaic mv daan gorngv hoic mbuo hnangv, yaac hoic hmuangv doic, yaac hoic jiu-baang doic fih hnangv nzengc. Zuiz naaic hnangv nor. Zuiz naaic mv dungx zoux bun zuiz hnangv mbuo taa sic nzaatv setv yiem biauv nor gomv jienv hnangv, laaic duqv duqv mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc sorqv hnangv carpet nor sorqv guangc mingh. Jienv nyei oc. Mv diuh lingc bun taux I^saa^laa^en Mienh yaac bun taux mbuo. Tin-Hungh cing-nzengc, ninh oix mbuo cing-nzengc. Mbuo sienx dauh Tin-Hungh ninh cing-nzengc, mbuo zuqc hnangv ninh nor. Baulo ninh gorngv, zoux mv cing-nzengc nyei mienh, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh naaic, bun cing ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Yie mv cai taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo gorngv mbuo longc nzuih nyiemc liuz longc hnyouv sienx mi'aqv. Yie mangc mv buatc mbuo nyei hnyouv. Mv baac yie dorh Tin-Hungh nyei waac daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor gorngv liuz nyei mienh nor, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh nor, ndongc haaix baac Tin-Hungh nyei waac naaic oix zuqc yienc mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic oix zuqc maaih mbiuv, oix zuqc maaih biouv dongh zuangv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv haih zuangv dongh baamh gen nyei jauv. Jiu-baang mienh oc, mbuo benx mienh mv zeiz benx dorngx. Mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic biux mengh taux jienv nyei nyungc kuv fienx. Mbuo zunh naaiv yiem mbuo nyei jiu-baang naaic, weic zuqc camv nyei ninh mbuo hiuv taux kuv fienx naaic hnangv nor, mv baac ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc oc. Maaih deix yie zunh mbuox ninh mbuo longx nyei oc, mv baac ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc dongh mbuo hiuv duqv maaih ziex dauh dongh mbuo yiem nyei dorngx naaic yie mv hiuv, mbuo caux nyei doic naaic yie mv hiuv duqv. Mv baac ninh mbuo buatc mbuo nyei maengc gengh goiv yienc, buatc mbuo gengh maaih orn-lorqc njien-youh weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo nyei maengc mv zuqc gorngv waac mv baac gorngv gauh mbui jiex dongh yie haih zunh nyei. Weic naaiv oc, jiu-baang naaic mbuo maaih qaqv weic zuqc mbuo zoux cing-nzengc nyei jauv. Jiu-baang naaic mbuo mv haih maaih qaqv oc, mingh mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv mbuo jiu-baang naaic bun zuiz morh linc, hnangv Ko^lin^to jiu-baang nor, liemh ga'nyiec nyei mienh dongh mv sienx Tin-Hungh mienh zungv maaih dongh zoux mbuo nyungc zuiz. Mbuo fungc haih maaih qaqv gorngv mbuox mienh gorngv zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo ganh maaih jienv yietc nqanx ndiangx yiem mbuo m'zing, mbuo zuqc fungc mienh tengx mienh ban oc. Se gorngv mbuo zorqv guangc mv nqanx ndiangx mingh nor, mbuo se daaih mingh ban. Se gorngv mbuo ganh zoux cing-nzengc oc, mbuo leih nqoi zuiz, mbuo simv nqoi zuiz oc, nor mbuo se daaih gorngv mbuox mienh, Ei, meih hnangv nor. M'daaih hnangv mbuo njaaux mbuo nyei fu'jueiv nor, maaih deix mienh njaaux fu'jueiv gorngv, O, yie mv zoux hnangv nor lorqc, mv baac meih gunv zoux hnangv nor maah. Meih zuqc zoux longx, oix zuqc hnangv nor. Yie gorngv oc, se gorngv meih oix meih fu'jueiv hnangv nor zoux, meih ganh zuqc zoux. Mbuo oix fu'jueiv zoux cing-nzengc, mbuo ganh zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo oix fu'jueiv zoux horpc nyei jauv, mbuo ganh zuqc zoux horpc nyei jauv. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Baulo ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Ninh gorngv, meih mbuo ziouc zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc, maiv lamh daanh dorngx nyei naamh nyouz. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz nyei dorngx oc, ziux njang hnangv heix nor ziux norm lungh ndiev nyei njang. Mbuo zoux nzauv, mbuo zoux dang njang ziux dongh hmuangx nyei dorngx oc. Mbuo nyei hmuangv doic maaih ziex dauh yiem hmuangx, mbuo nyei muoz-doic maaih ziex dauh yiem hmuangx, mbuo hnangv nor ziux ninh mbuo, mbuo hnangv nor mbuox ninh mbuo, mbuo nyei maengc ninh mbuo buatc taux hnangv nor. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 15 yiemc. Mv baac nqa'haav laai oc, zuiz nyei jaax-zinh gengh hniev haic. Zuiz nyei jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc daic oc. Tin-Hungh ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic weic mbuo. Zuiz naaic jaax-zinh hniev haic, ninh zuqc bun Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Hnangv nor naaic mbuo duqv sienx nyei mienh oc, mbuo gengh oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz, mbuo fungc hnangv nor baamz jienv zuiz mingh. Ziangh cing-nzengc nyei maengc naaic, mbiuv gorngv oc, mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbiuv gorngv mbuo muangx waac nyei mienh. Mbiuv gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv daan hnangv, Tin-Hungh yaac bun fuqv mbuo oc, weic zuqc mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Yie oix bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Aav dangh mbuo baaux diuc nzung gorngv taux cing-nzengc nyei maengc. Mv norm ziangh hoc bun mbuo ganh zaah taux mbuo nyei maengc. Mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh oc, nzung nyienz jienv nyei ziangh hoc, ndaangc dorh nzung mienh faaux daaih oc. Yie nyei maengc oc, yie simv nqoi, yie leih nqoi zuiz. Mienh gorngv taux yie nyei maengc naaic, ninh mbuo daanh taux yie nyei Tin-Hungh fai ninh mbuo ceng taux yie nyei Tin-Hungh, bun yie nyei Tin-Hungh duqv mbuox duqv njang-laangc fai ninh mbuo laaix yie nyei maengc, yie zoux nyei sic mienh daanh taux Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex tov meih guangc nyei zuiz. Maaih ziex nyungc yie zoux daaih bun mienh daanh meih nyei mbuox. Maaih ziex nyungc yie gorngv nyei mienh daanh meih. Zaangc Diex, maaih ziex norm dorngx yie mingh nyei, bun mienh mangc piex meih. Maaih ziex nyungc mienh dongh yie caux nyei, bun mienh gorngv doqc meih nyei mbuox. Tov meih guangc nyei zuiz oc Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv meih cing-nzengc haic, meih dunh yunh haic. Weic naaiv yie mbuo zuiz-mienh meih zuqc bun meih nyei Dorn Yesu Giduc daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuoqc yie mbuo, maaiz yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, weic mv oix bun yie mbuo zoux jienv zuiz mingh, weic zuqc oix yie mbuo zuangv meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Zaangc Diex, norm hoc yie mbuo yiem hnyouv yie mbuo ganh hnamv, yie mbuo yaac maaih qangx haih nyiemc yie mbuo zuiz. Zaangc Diex, meih mangc taux yie mbuo nyei hnyouv, meih hiuv duqv yie mbungv, yie mbuo nyei mbungv-fim, mbungv-daux, longc meih waac zaah taux naaic. Se gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc dongh yie mbuo zoux daaih mv horpc Ziouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv, bun yie mbuo haih hiuv, bun yie mbuo haih nyiemc, bun yie mbuo haih guangc nqoi, mv duqv zoux jienv zuiz mingh, mv duqv baamz jienv zuiz mingh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih zoux horpc meih weic biux mengh gorngv yie mbuo benx meih naamh nyouz, biux mengh gorngv yie mbuo zieqv duqv meih en-zingh, biux mengh gorngv yie mbuo maaih hnyouv ngorc taux meih nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Meih nyei waac gengh mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie maaih qaqv, bun yie maaih daamv haih zunh Ziouv nyei waac. Yie mbuo nyei jiu-baang taux naaiv ndaamv-jauv-caax, yie mbuo haih ginv sueih zuiz morh linc, fai ginv bun Ziouv nyei waac gunv jienv yie mbuo nyei maengc, doix-dekc taux zuiz, simv nqoi, leih nqoi, guangc nqoi zuiz, mingh nitv fatv Ziouv camv jienv mingh. Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh jiu-baang mienh zaah taux ninh mbuo ganh nyei maengc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo duqv sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv hiuv duqv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc. Se gorngv ninh mbuo gengh zien-zien duqv sienx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo zuqc yangh cing-nzengc nyei jauv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh maaih uix nyei haih yangh duqv diuh jauv. Yaac se gorngv ninh mbuo gengh duqv zipv Ziouv liuz duqv maaih cing-nzengc, ninh mbuo gengh maaih hnyouv yangh taux diuh jauv, Zaangc Diex, mv maaih hnyouv yangh taux orqv nyei jauv. Yie laengz zingh Ziouv nyei waac, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh mengh mengh nyei mbuox taux yie mbuo zuqc hnangv nor zoux hnangv nor ziangh. Laengz zingh Singx Lingh tengx yie mbuo zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih maaih qaqv, haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor tov mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic mbuo jiez sin daaih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo camv nyei ih ndorm. Hnangv nor mbuo oix baaux jienv diuh nzung. Naaiv se mv zeiz gorngv baaux bun mbuo hnangv, mv baac yie mbuo laanh laanh yiem naaiv fih hnangv nyei, weic zuqc mbuo laanh laanh qiemx zuqc Tin-Hungh zorc mbuo nyei maengc, dongh mbuo maaih dorngx mbuo, Tin-Hungh oix zuqc zorc mbuo, oix zuqc maaih hnyouv bun Tin-Hungh zorc. Hnangv nor mbuo baaux jienv mbuo bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo maengc, dongh haaix norm dorngx mbuo zoux zuqc mv puix Tin-Hungh wuov nyungc, tov Singx Lingh bun mbuo ganh haih zieqv duqv haih yienc oc. Nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei waac haih gorngv cing nyei bun mbuo taux haaix norm dorngx, yaac bun mbuo haih yangh Tin-Hungh nyei jauv wuov nyungc oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv baaux. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.